Ga shaka dingsa, ga shaka dingsa hte ningnan lapran na, ndai labau le i, dai hpe shawng, hti mi matut ya u nga na hpyi da ai i, maw ya, dai shawng tsun ya rit nga. Majaw nga, anhte tsawra hkungga ai sara kaba Larip gaw, shi mung, ndai OT hpe tsun na she, ga shaka dingsa gaw gara hku na Chyum laika tai wa ai ngu ai, ndai hpe tsun da sai hte maren, ndai ga shaka dingsa hte ningnan lapran na labau le i, ndai hpe e, ya, dai hpaw daw gaw dai hpe shawng tsun na she, dai kaw na she, matut manoi, dai hku na rai mat wa na re ngu i. Dai jang gaw, ngai screen share dat yu yu saga. Ndai hpe e, ndai ladaw hpe anhte moi gaw, the intertestamental period ngu na shaga ga re i, anhte ya Chyum masa hpe e, Chyum masa hpe loi mi sung ai dam ai hku hkaja sai re majaw gaw, shi na shaga ai mying le i, terminology ni hpe mung anhte gaw atsawm sha matsing da saga ngu i, ga shaka dingsa hte ningnan lapran na aten hpe, intertestamental ma ngu ai, ngu sa i nga jang, grau na e dam lada hku lang ai gaw, the Second Temple Judaism shing rai yang, the Second Temple period ngu na shaga ai, ngu i, ga shaka dingsa hte ningnan lapran. Anhte ndai hpe tsun na matu nga jang gaw, anhte OT ga shaka dingsa hte kachyi mi bai nhtang wa ra i, dai gaw hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni gaw mayam tai ai kaw nna, Karai Kasang nan hpyen jau bu tai let e, Sina bum gaw Karai Kasang hte hkungran ga shaka tawn ai amyu tai ai hpang kaw na, shanhte ni gaw ndai mungdan madu lu sai i, mungdan madu lu ai, shanhte madu lu ai mungdan ngu mung, anhte Wunpawng, Jinghpaw Wunpawng mungdan zawn sha re, kaji ai, masha jahpan law ai amyu kaba ni wang da ai shara i, dai zawn re shara sha rai nga. Rai timung, hpa baw rai ta ngu shaloi gaw, ndai lamu ga gaw grai ahkyak ai shara rai nga, ndai lamu ga shadawn hpaji hpe kung kyang ai ni i, shanhte ni yawng myit hkrum na tsun da gaw, Israel, land of Israel is the center of the world. Mungkan a ka-ang re nga hku rai nga i, ndai hpe tsun ai rai sa. Ndai hpe tsun ai sa. Ndai gaw mungkan a ka-ang rai na, shi gaw ndai kaba tai ji tawng tai ngu three continents ndai matut da ai na, center gaw rai taw i. Dai majaw, mungkan a ka-ang nga na ma shaga ma ai ngu i, dai hpe tsun yu i. Ngang gaw, shanhte lamu ga lu ai hpang e, kalang ta hkawhkam hkaw seng prat n du hpe anhte dum ra ai, amyu sha ningbaw ni hte, tara agyi ni hte up ai, e, marai 15 hte up ai hku rai nga, anhte dai gaw tara agyi laika gaw bai hti la ga i, anhte mying ni hpa ni, tara agyi ni hte up ngut ai hpang e gaw, monarchy ngu ai hkawhkam hkaw seng prat shadu ya sai, shaloi gaw, Israela munghpawm mungdan hpe e up hkang lu ai hkawhkam gaw masum sha nga ai i, anhte ndai Chyum laika hti e shaloi mung, ndai labau ni hpe n chye sha nang ga shaka dingsa sa hti sa i nga jang gaw, nsin krung gaw nyau chyang rim hkrup ai zawn nga, mam mam sha nga na re i. Ndai mungdan n garan mat shi ai hpe up hkang ai hkawhkam gaw masum sha nga ai, Shawlu, Dawi, Shawlumon gaw ndai masum sha nga. Dai majaw gaw, anhte mungga madat ai shaloi e, ndai Shawlu, Dawi, Shawlumon ngu ai hkawhkam masum na mying n na mat ai hpang kaw na gaw, Israela mungdan gaw hpa baw byin mat ai hpe tsun mayu taw rai sa ta ngu ai shaloi gaw, ga garan mat sai, divided kingdom. Maga mi de Rehoboam, maga mi de Yeroboam, i ngai galoi ma tsun tsun ai, ndai ten kaw na gaw, anhte hpunau lashi, i lachik lashi ni up ai ten rai sai, i bawm bawm nga, maga mi de Rehoboam, maga mi de Yeroboam nga. Rai yang gaw, ndai Rehoboam maga na ni gaw, Dawi, Shawlumon a aru arat kaw na re ai, dai daw hpe Yuda masha, Yuda mung, Yuda hkawhkam ngu shaga mat ai. Dai majaw gaw, mi na hkawhkam masum na mying n na mat ai hpang kaw na gaw, lamu ga hte seng na shaga ai mying lahkawng nga mat ai, hkawhkam mung lahkawng nga mat ai. Dai majaw, mi sha ngai tsun ai hte maren, ndai labau hpe n chye sha, anhte Chyum laika hti yang, ya Yuda hkawhkam nga jang nang mau sai, ya Israela hkawhkam nga jang nang mau sai. I, ndai labau hpe chye shaloi gaw, hpa majaw ndai zawn e na, Yuda, Israel ngu garan mat ai i ngu law gaw, ndai shawng na hkawhkam masum ngut ai hpang gaw, Israela mungdan gaw lahkawng brang garan mat na she, Dawi hte Shawlumon a aru arat ni up ai daw maga de gaw, Yuda mung ngu shaga ai, Yuda masha ngu shaga ai, Yuda hkawhkam ngu na shaga mat ai. Ya, ndai maga de na, the capital city ngu ai, i mare daju gaw Yerusalem re ai. Ndai maga de gaw Yerusalem nawku htingnu mung nga ai, dai majaw gaw, the capital city ngu ai myu daw hpe le i, ndai muklung hpe e Yerusalem ngu na shaga ai. Ndai hpe dingda mung ngu na ma shaga ai, dingda daw ngu na ma shaga ai. Ndai maga de gaw amyu lakung lahkawng sha lawm mat wa. Maga mi de ndai Dawi hte Shawlumon a aru arat n re ai Yeroboam, ndai up ai maga de na shara hpe gaw Israela ngu na shaga, dai maga de na hkawhkam hpe gaw Israela hkawhkam, Israela masha ni, dai hku ngu na shaga, Israel mung ngu na shaga. Shi na ndai muklung hpe e kaning ngu mying ya ta nga sa i nga jang gaw, ndai Samari, Samaria ngu na shamying ai. Ndai kaw e amyu lakung 10 lawm mat wa ai, dai maga de gaw dingdung daw ngu na shi mungdan lahkawng gara amyu kaba ni a lata de shayaw sha kau ai i, jaw sha kau a ta ngu ai shaloi gaw, grau masha jahpan law ai, amyu lakung 10 ni nga ai maga na, ndai Israela dingdung daw maga, mu ga sumla hku tsun ga nga jang gaw, ndai rai sai i. Dai majaw anhte ga shaka dingsa hti e ten, nang ga shaka dingsa na ngut wa daw maga ni, myihtoi laika ni, Isaiah ni, i, Yeremia ni, ndai ni hti e shaloi gaw, ndai masa ni rai sai. I, dai hpe anhte dum ra. Dai gaw grau law ai ngu gaw, ndai maga na Israel, amyu lakung 10 nga ai, ndai maga de gaw Yuda, i, dai hku sha rai. Mi ndai lahkawng ting hpe lu up sha ai, n-ga, mungdan n garan mat shi ai hpe up sha lu ai ngu gaw, dai hkawhkam masum re ai, dai hpang ndai su lahkawng garan mat, i, dang gaw, nang gaw mu, i, ndai gaw Yerusalem nawku htingnu rai nga, dai gaw, Yerusalem gaw ndai gaw nga ai majaw, ndai maga daw gaw muklum hpe capital city ngu na, dai hku ngu na shaga i. Kai rai jang gaw, ndai maga grau dam ai lamu ga gaw, BC 722 hta e Asuri ni na lata de hkrat sum mat sai. Yaw, hkrat sum mat rai na she, dai maga de na masha ni gaw, wora, Asuri ni na shara de htawt nga ra mat sai, i, htawt nga ra rai na she, Asuri ni a mung masa ladat gaw hpa baw rai ta ngu yang, ndai amyu masha ni hpe ka-up kahpri sha lu na, ngang kang ai hku ka-up kahpri sha lu na matu, shi lang ai mung masa policy gaw, dai jauman bu kaw na masha ni hpe yawng hpe baw htawt la na e, kaga de sa kau na she, kaga kaw na masha ni hpe rai jang gaw, kaga shara de bai i, dai hku galai na shara jahkrat na she, dai lup dai hpang, labau mau mwi npawt nhpang ni hpe e shamat kau ya ladat, dai hku lang ai i. Rai yang she, dai zawn re policy jum da ai amyu hkawhkam i, ndai wa na lata de e, ya Israela amyu lakung 10 gaw, bawng dung sa mat wa ai shaloi gaw, hpa baw byin mat wa ta ngu ai shaloi gaw, ngwi ngwi gaw, generation lahkawng ram du ai shaloi gaw, shanhte wa mat mat ai amyu rai mat wa i, hpa majaw ngu ya matut na ngai tsun ma wa na i, mauhpa gaw re, grau law ai maga na masha ni wa i, dai hku na mat mat wa. Ya ndai amyu lakung lahkawng, ndai dingda mungdaw ni rai sa i nga jang gaw, gara de shanhte ni mung dahkyaw dalam za nga i, Karai Kasang hku na gaw, na a ndai lamu ga sunwang hpe madu mayu ai rai yang, amyu kaba tai mayu ai rai yang, kaga amyu masha ni hpe daw jau ai chyeju daju tai lu na matu ngu yang gaw, tara kaba lahkawng hpe sha manat shangun ai gaw rai, dai hpe hkan sa shangun ai, i langai mi gaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe myit masin mahkra hte tsawra u, kam hpa u, i, kaning rai laru kaba hkrum timung, ndai mung masa masha ni hpe e, i, kaga amyu masha ni na karum n hpyi sha, nang kaw nga ai laknak hte sha ngai Karai Kasang hpe kam ai myit hte gwi gwi gasat u, ngu yang, lahkawng yan gaw, i, ndai hkrit ai. Egutu ni majan sa gasat wa jang hkrit na she, oh, Siria, Asiria ni kaw bai sa karum hpyi, Babilon ni de bai n-gun hpyi rai she gaw, shanhte karum hpyi ai mungdan masha ni a, ndai, i, lashui, hkawhkam lashui masha ni tai ra mat ai hku rai nga, re ai majaw gaw, ndai dingda mung mung, tsawmra na hkra gaw, wora dingdung ni hte shingdaw jang gaw, tsawmra na hkra gaw shi gaw lu tsap ai, nang gaw ndai aten hpe yu dat u. Ndai ni gaw BC 722, ndai ni gaw BC 580 gaw grai hpang hkrat ai i. Ya anhte ndai kaw e, Chyum Jawng Nlung gai tsun re ai i, anhte hpung masha ni lawm jang, BC hte AC na hti e ladat hpe ma tsun dan mayu i, ya nkau mi gaw, ndai kaw e BC 722 nga di she, Ndai ni gaw gau hpang hkrat taw ai zawn zawn i, ndai BC 586 ni she grai jau ai zawn zawn nga na, dai hku shadu na re, dai hku n re. BC na ndai masa gaw hpa baw ta ngaw, shaning grau kaba magang, moi shawng shawng byin ai, grau na ndai antique byin ai la, shaning kaji magang, ya anhte hte grau ni update byin magang. AD na dabaw taya gaw, shaning kaji magang, moi jau jau byin ngut sai, shaning kaba magang, anhte na hte grau ni e hku byin ai, dai hku re ai ngu, ya, ndai lahkawng shai hkat ai re ai majaw gaw, dai hpe shawng chye ra. Dai majaw gaw, shan gaw mai shingdaw yu ai shaloi gaw, ndai Asuri ni maga de e, dingdung daw amyu lakung shi gaw jau jau e shaning kanu 200 ning ram pyi naw e jau na e shanhte ni gaw bawng dung sa mat wa sai e, yang gaw, ndai maga na ni gaw BC 586 hta e, Babylon de e, shanhte ni gaw e, shanhte mung jahtum hta bawng dung ra mat wa e, dai majaw gaw, anhte ndai hpang daw de na Chyum Laika Isaiah nga sa i nga jang mung e, ndai daw kaba 40 kaw na hpang daw de na ni gaw bawng dung ai ten hta ka da ai Chyum Laika ni rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai labau ni hpe anhte chye na hti yang she, anhte Chyum masa chye na ai lam, mungga hpe hkam la lam hte, aw, ga shadawn sara wa gaw ndai Isaiah laika daw kaba 40 hte 50 lapran na hpe hti sai nga kaw na gaw, nang hpung masha wa gaw, aw, ndai ni bawng dung ai ten na mungga rai nga ai, dai hku ni kalang ta mai shachyaw na i, labau hte shachyaw na mai myit ya sai hku nga. Dai hku n rai sa i nga jang gaw, sara wa mung labau hpe n hka ja, shi kam ai hku chyu sai hku tsun taw, nang mung dai gaw n hka ja re sa i nga jang gaw, anhte gaw, gara hku ma ndai Chyum masa, ndai rawt jat galu kaba wa na lam, nau n nga ai hku rai nga i, dai majaw gaw, ndai Chyum laika ni gaw lamu ntsa kaw na hkrat wa ai n re sha, shinggyim uhpawng mungkan a labau kata hta e Karai Kasang shaga ai, ndai zawn re ni hpe atsawm sha record galaw nna e, gara gaw bang gring ai, gara gaw n bang gring ai, ngu ai zawn re ni hpe bai jep jen wa ai re ai majaw gaw, anhte gaw ndai Chyum laika ni hpe e hti ai shaloi mung, labau lami lasa hte matut mai ai zawn re ni gaw, grai authentic byin ai i, grai na tara shang ai lam ni rai nga ai, ngu dai majaw, ya ning rai na, mungdan lahkawng garan mat ai hpang e, ndai grau dam ai Israela mung ngu ai ndai gaw, aw, Asuri de e shayaw kau sai, Yuda mung Babilon de shayaw kau sai hku re i, dai majaw gaw, hpa n nga ai, Abraham kaw na malet nhprang tai rai let, Egutu kaw e masha jahpan ni law, i, ndai ngai shadu ai Mawshe ni i, Chyum ninghring langai mi gaw ning nga ka da hku rai nga. Mawshe gaw da shi amyu masha ni hpe Hparao hkawhkam wa a man kaw na i, woi pru wa na re shaloi e, shi grai chyeju dum ai ga ma tsun ai hku rai ra nga ai. Gara hku tsun ai i ngu shaloi gaw, nye amyu masha ni hpe ndai construction hte seng ai le i, pyramid gap ai hpaji, dum nta gap ai hpaji ni hpe atsawm sha galaw dat ya majaw, grai chyeju dum ai, ngu tsun ai wa rai da i, dai gaw, anhte ndai Chyum ninghring ni a lapran kaw e, ndai hku shingran mu na e, dai hku na i, tsun ai ga re ai le i, kaja wa tsun yang mung tsun na, n tsun yang mung tsun na, rai timung, hpa mi nga nga, ndai Israela amyu gaw mayam tai let grai hkri ba ai ngu ahkying ten hta she, Karai Kasang gaw shanhte hpe grai n-gun rawng ai, i ngang kang ai hku na e, tsap wa lu na amyu hku na gaw gap ai re gaw, anhte i ndai ga lahtum nshut mai yu lang ai hku rai nga ai, ning rai na e. Mayam tai amyu kaw na, i, ndai Karai Kasang de hkrum lu ai a marang e, ndai Israela amyu gaw hkawhkam hkawseng prat ni du rai na, mungdan madu lu ai rai timung, ya ndai jahtum hta gaw, mungdan gaw lahkawng brang garan mat na she, maga mi de gaw Asuri ni na lata de, maga mi rai jang gaw Babilon de rai na e, ndai Karai Kasang jaw ai lamu ga gaw, Karai Kasang a tara kaba lahkawng i, Karai Kasang hpe kamsham u, na a hpunau wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, nang hkrai nga pyaw hkra hkum galaw la, manang wa na shingma gaw mam ting na i, na sutdek hkum jahpring i, nang lu su ai lam ngang kang mayu yang, na lapai lahkra na manaw manang, htingbu htingpyen ni, na nhpu nnau ni hpe mung lu su hkra galaw ya u, ngu timung, dai ga n lu madat mat ai i, ndai hkinjawng ni, hpungwoi ni, hkawhkam hkawseng zawn re ni gaw, Bashan u pra zawn re na, mawa wa zawn re na, hpum she hpum sau i, mung masha ni, hpung masha ni rai jang gaw, matsan mayan re shaloi gaw, Karai Kasang gaw lang hte lang sharin ai, myihtoi ni hku shadum ai, madat ai. Shingna lasik kasha hte shadum ai, madat ai, i, loi mi kaba hte kayat ai, madat ai, hpang jahtum gaw, shi nan jaw da ai, ndai lamu ga hpe, ndai Madu tai nga Israela amyu masha ni hpe sharin shaga na matu, ndai lamu ga shamat let, hpyen yen hpyen hprawng hprawng ra ai masha ni, tai kau shangun ai, i, lamu ga ndai mung kaga amyu masha ni hpe ap kau nna, tinang a amyu masha ni hpe sharin shaga kau shangun sai hku rai nga. Rai jang gaw, mi tsun ai hte maren, ndai maga de na amyu lakung 10 gaw, Asuri maga de e shanhte bawng dung hkawm mat wa ai shaloi gaw, shanhte wa, sai kayau ai amyu ni tai na she i, man mat ai amyu ni tai mat ai yaw, mauhpa gaw rai nga, amyu lakung 10 ting rai tim, shanhte gaw man mat ai amyu tai mat wa ai. Ya dang gaw, ndai amyu masha jahpan law ai amyu kaba ni a lapran gaw e, shanhte ni du mat wa ai shaloi e, ndai Asuri maga de ang ai amyu lakung 10 na shawng du ai kanu kawa ni hte, ningbaw ningla ni gaw gara hku nga ta ngu ai hpe, anhte ndai Second Temple Judaism hpe hkaja taw ai ni yu dat ai shaloi gaw, ndai hku rai taw nga. Ndai screen kaw ra lai, dai hku nau n ahkyit ga i, ngai yu ai gai, nau n manu taw na lai uri. Nang gaw yu dat yaw, Asuri de bawng dung mat ai, dingdung maga na amyu lakung 10, ndai gaw, kaning re ai myit masa hte e, ndai masha jahpan law ai amyu ni a lapran gaw shanhte sa hkrung ai i, ngu ai shaloi gaw, tinang a buga kaw na baw htawt hkrum na kaga de du mat wa ai shaloi, shanhte i challenge ndai hkrum ai. Dai gaw hpa baw ta ngu yang, masha tai jaw yang rai sai i, ngu ai myit masa, dai hku tsap na i, shing rai nga, anhte masha tai ai ngu ai shaloi, Karai Kasang shangai ya shatai da ai Israela amyu ngu ai jawng kata na jawng lapa hku amyu masha tai na i, masha tai na i ngu ai, ndai lahkawng hpe shanhte wa lata ra hku rai la. Rai yang, ndai Asuri ni maga de na, amyu lakung 10 ni gaw hpa baw hpe grau lata na tsap ai zawn byin madat ta nga yang she, masha tai pyaw jang rai sai, Myen hku tsun ga nga yang gaw, လူဖြစ်ရကျိုးနံရင်ပြီးပြီ, ရောမမှာနေရင် ရောမလို ကျင့်ပေါ့. Dai baw myit masa hte shawng du ai kanu kawa ni gaw, dai hku na wa woi nga ai masa rai mat wa. Dai majaw gaw, hpa baw rai ta ngu jang, tinang a lamu ga hpe shagoi gara chye ai myit masin ni shanhte hta n mu ai. Nga ai shara hta e masha tai jaw yang rai sai, ngu ai ndai myit masa hte e woi hkrung mat wa. Ye. Makam masham lam nawku htung lailen ni hta e, o, kanu mungdan de naw, grai bawng n dung shi ai hku na nga taw nga ai, e, dingda maga de na, Yuda masha ni hte matut mahkai let, hka hka ya nanhte i myihtoi ga ni gaw gara hku ap dik rai sa naw, tsun dan yu mu, dai hku mahkri shawn na hkrung na ngu n nga. E, npawt nhpang ru di amyu tai ai lam hta e shanhte ni, noi lam n nga ai sha she, kayau kaya dinghku de i. Ya Asuri mungdan kaw nga jang gaw, ndai mungdan kaw nga pyaw na matu ngu gaw, nye kasha la kasha ni mung i Asuri kanam la ya tim hpa ra me, shanhte ga mung shaga mu ga, i, ndai kanam la ai Karai Kasang hpe ma chye n chye, manghkang n nga ai, masha tai jaw yang, ndai mungdan kaw nga pra jaw yang rai sai. Dai gaw, amyu sha n-gun kahkyin ai lam n nga ai. Dai shaloi gaw, kangwi ngwi ban lahkawng ram du mat wa shaloi gaw, ga kayau ai, sai kayau ai, Samaritan masha ni tai mat wa. Ya dai ni anhte ndai Miwa mungdan de nga ai zawn e ni gaw, jahpawt manap shat sha sai i, pyi kadai n nga sai le, nanhte anhte yawng chye. Zau ten sha sai i, wan ten sha sai i, dai hku nga na she, tinang a amyu ga zawn e gaw, Miwa ga shaga mat wa. Ya anhte ndai Jinghpaw mung kaw nga ai ni mung e, nau wa n shai ai hku rai nga, tinang ga ai Jinghpaw ga zawn re gaw e, Myen ga ni matep na shang wa nga, ndai ni gaw n dum shami gaw re, rai timung, adum sha anhte ni n sharai ai rai sa i nga jang gaw, ndai amyu lakung 10 na jahpan gaw mai shang wa ai hku rai nga i, ya maigan de nga ai Germany kaw mi nga nga, Malaysia, Singapore mi nga nga, English ga shaga mungdan mi nga nga, shawng du ai kanu kawa ni, gara hku masha woi tai ai ngu hta hkan na e, ndai second generation, third generation ni gaw, dai gaw shanhte ni gaw bai, hkringhtawng matut wa ai hku rai nga yang gaw, hpa majaw ndai ram amyu lakung 10 ting re ai mat mat ai i ngu ai shaloi gaw, ndai zawn rai na e, masha tai jaw yang, masha tai pyaw yang rai sai ngu ai ndai maga kaw shanang na tsap mat wa ai, makam masham htung hkring lam ni, Karai Kasang jaw da ai lamu ga hpe n lu yang lu hkra bai la hkra shakut ga ngu ai myit masa hte n hkrung mat wa ai, ngut ai hpang e, npawt nhpang amyu tai ai hta e n noi ai sha, လူဖြစ်ရကျိုးနံရင်ပြီးပြီ ngu ai ndai hte e pra mat mat wa ai shaloi gaw, ye, second generation, third generation du ai shaloi gaw, nang ndai lapu baw hte kajin chyai hkum ni mai ni matut da ai masha, ye, anhte nta dingsin mu na re, tinang kap ai shakum a nsam tai mat wa, nta dingsin hte bung mat wa hku rai nga. Yaw, dai majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw, ndai Asuri ni maga de nga ai masha ni hpe e, the lost tribe, mat mat ai amyu ni ngu ai tachyik shakap kau ya ai. Ndai hpang kaw na, Israela ni a labau hpe bai gawn ai shaloi mung, nanhte labau kaw mu na re, dai gaw hpa rai ta ngu ai shaloi gaw, ndai Asuri maga de pawng dung mat ai grau law ai masha 10 kaw na hpe n sawn mat ai sha, Babulon maga kaw na masha ni kaw na she labau bai matut la ai re ai. Nang ngai Chyum laika ga shaka dingsa hti ai shaloi mung, Hagi, Malaki, Zakari zawn re ndai bai matut ai ngu ai gaw, Asuri maga de na masha ni hku na n re sha, Babulon maga na masha ni hku re. Dai ni shanhte lang nga ai labau hta e, Israel amyu ni a labau hpe matut da ai history hpe e, Babulon nga sha mu sa i nga jang, ndai zawn re ai ginlam ni a majaw, wora amyu lakung 10 hpe gaw, npawt nhpang amyu tai lam hta, kahkyin gumdin ai lam n kam nga ai, n kam matut taw ai, makam masham lam hta, amyu sha tai ai lam hta, lamu ga madu ga ngu ai lam ni hta e, lahkrip ra ra n re ai, ndai amyu lakung 10 nga ai shara hta e wa kanu zawn re na pyaw len let nga mat mayu ai ndai ni hpe, wora maga na masha ni gaw grai myit machyi ai, dai majaw gaw, mat mat ai amyu ngu ai ga shakap kau ya ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte ndai diaspora hta nga ai Jinghpaw amyu masha ni mung, ndai hpaji ni chye ra ai hku rai nga ai. Tinang gaw, masha tai jaw yang rai sai kun ngu hku woi hkrung taw kun shing rai, masha tai ai shaloi, Karai Kasang hpan da ai amyu, shangai ya ai amyu ngu ai, ndai amyu hta langai masha tai ai hku na anhte hkrung na i ngu ai, ndai gaw, Chyum masa hpaji hpe labau hte mahkri shawn nna hkaja magang, grau na ndai Karai Kasang hta anhte gara hku mai hkrung ai ngu ai ndai zaw hpe mu la ai hku rai nga i. Kai hpa baw majaw, ya dai ni nanhte anhte labau hpe yu ai shaloi, Babulon kaw na matut ai i ngu, Babulon de nga masha ni gaw hpa galaw taw ai i, ndai Babulon maga de ang ai ni rai sai i. Yaw, Babulon emperor ngu gaw nang gaw, Yerusalem gaw ndai kaw rai nga, ndai kaw na, nang de, shanhte hpang sum na hkawhkam, ndai woi hkawm, lam hkawm woi mat na i, dai de, nang de du mat wa. Yu ndai ram tsan ai shara de. Ya dai ni anhte ni ndai Myitkyina kaw na Yangon sa na matu ba naw nbungli, Mandalay kaw hkring yang gaw, kanoi hkying 3 jawn ra hta, ndai ram tsan ai shara de, baw htawt katut na i nga mat wa, amyu lakung, ndai de ang ai ni gaw, dingda daw maga na amyu lakung hkawng rai nga. Shanhte hpa galaw ai i, kai, shanhte ma mi na, Asuri masha ni zawn e, shanhte ni ma ndai lata la ra ai masa gaw du mat wa, gara hku lata la ra i nga le gaw, masha tai jaw yang rai sai hku hkrung na i, masha tai ai shaloi Karai Kasang e shangai ya ai, Israela amyu ngu ai Karai Kasang hpe chye ai hkringhtawng, makam masham, Karai Kasang jaw ai lamu ga ndai ni hpe manu shadan ai amyu tai let anhte hkrung na i ngu hpe lata ai shaloi gaw, shanhte ni gaw Karai Kasang shangai ya ai amyu tai ai, dai hta masha tai ai, Karai Kasang Abraham hku na jaw da ai ndai lamu ga, ndai masa hku shanhte tai na hpe shawng du ai, Babulon de bawng dung ai kaw na shawng du ai kanu kawa ningbaw ni gaw tsawm sha myit hkawn ai hku rai nga. Mawk, ya chyawm gaw Karai Kasang anhte hpe kaja wa pawt na ning re mungdan de htawng masut kau sai, rai majaw, anhte a yubak a majaw anhte gaw lamu ga shamat kau sai re, rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a man kaw sha jaw ai myit masa, arawn alai hte anhte ndai jasam mungdan kaw e nga ai ten hta rai timung, anhte ndai hku na bai karang nna gaw gap na nga ai rai yang, Karai Kasang gaw shi a aten hta anhte hpe bai shi shaga la na re, shi jaw da ai mungdan hpe madu shangun na re, anhte shinggyim masha maga na daw shawng jaw ai hpe e shi man gaw galaw dan ra ai, ngu ai ndai hte e shanhte galaw na hpe hkawn ai hku rai nga, ndai maga na ni gaw. Dai majaw hpa baw ni galaw ta nga yang, tara jawng gaw gap la hpang, la 10 nga ai shara kaw e, synagogue e, ya anhte ga shaka ningnan Yesu jahkring hkring pru shang ai, tara jawng ngu ai gaw, ga shaka dingsa kaw e gap ai hkringhtawng n nga ai, ndai kaw shangai la ai rai malu ai. Ndai tara jawng gaw gap la hpang ai, rai na he, Ya ndai gaw tara jawng gaw gap la hpang ai ngu shaloi, ndai lakjet hpe madat taw ai hpung woi ni, hpung sara ni, hpung masha ni mung atsawm sha dum ra gaw hpa ta ngu yang, ga shaka dingsa aten hta e Karai Kasang nga ai ngu nna shanhte yawng myit hkrum na masat da shara gaw, Yerusalem nawku Htingnu kaw sha re. Nye kasha shadang sha ni, nye yubak mara hpe gun kau ya na matu ngai sa ra ai shara gaw, Yerusalem nawku Htingnu kaw re. Karai Kasang hpe, nye kasha hpe sa madun na matu, Karai Kasang hpe ngai nye myi man sa shadawng dan na matu, Karai Kasang nga ai ngu na shanhte yawng kam ai shara gaw, Yerusalem nawku Htingnu kaw sha re. Karai Kasang a mung Yerusalem nawku Htingnu kaw sha nga ai, shi mying hpe shaga na shara mung, Yerusalem nawku Htingnu kaw sha re, ngu na kamsham taw ai. Ndai ji wa ni a makam hkring htawng ndai wa ya bawng dung mat wa ai shaloi gaw, masa hta hkan nna ai shanhte ni galai shai ai ningmu hte shanhte tsap mat ma ai. Yerusalem nawku Htingnu kaw sha mai shaga ai, ngu ai Karai Kasang a mying ningsang hpe, ya gara kaw shaga a ta nga yang, tara jawng sha san ai, shara kaji kaw ai, shanhte Karai Kasang a mying ningsang hpe shaga ai. Nnan shaloi e manu mana myit gyip gyeng ai conservative i ndai Yuda ningbaw ni makam masham i ndai hpung ngu ga hpung masha ni hte, dai zawn rai na ningmu tsun wa ai ni hte grai rai na dang rang hkat ra. Rai timung, jahtum e, hpa baw hpe e, gara dang mat wa ta, nga yang, ndai Karai Kasang gaw, anhte a Karai Kasang, anhte hpe lata la ai Karai Kasang re nga yang, anhte hkawhkam hkawseng kaw e nga ai hkying ten hta anhte hte rau nga ai Karai Kasang rai yang, ya anhte hpyen yen hpyen hprawng na e ning re na jasam shara de anhte du nga ai rai timung, anhte gaw shi amyu, shi lata la ai amyu re majaw gaw, anhte hte rau rai na re. Dai majaw gaw, shi mying hpe e Yerusalem nawku Htingnu kaw sha n rai, anhte gaw shi amyu re majaw, anhte nga ai sum kata kaw na timung, shi hpe mai shaga ai, ngu ai ndai manu mana ahkyak ai, yaw, chyum masa theology hpe e, ndai kaw shangai la re hpe anhte dum ra ai. Israela amyu masha ni gaw ji wa ni a makam hkring htawng ngu hpe hkrang shapraw mat wa ai shaloi e, aw, i, pru mat wa ai ten na, hkam la masa dai hpe chyu sha ya, nang Babulon du hkra ding yang ndai chyu manat na galai shai lam n nga, masa hte mahkri shawn lu ai lam n nga ai sha, woi di ai n re ai. Masa hta hkan nna, i, grau mai kaja ai uhpawng, grau na myit mada sha hte hpring ai, i, grau na uhpung uhpawng galu wa, galu kaba wa na a matu, i, ndai hte, dai zawn re ai garai masa ni hpe du hkra shanhte ni gaw, ningmu nnan ni hte bai woi na gaw gap ai lam re ai. Ya, ndai tara jawng gaw, hpa baw tai wa ta gaw, la marai 10 nga shara gaw tara jawng ngai nga na, ndai la marai 10 hte shi dinghku masha ni gaw dai tara jawng hpe yu ra. Chit chit lit lit ngu ga le, Myen hku nga yang chit chit lit lit. Ndai bat hta, marai 8 sha sa nga, taw ya o, maran wa hte, ndai lahtaw wa gaw gara de du taw ta, dai hku le, rai jang gaw, kadai mung n mai absent byin sai lu i, yawng sa ra sai, ngu jang, shi hte seng ai kasha la sha ni, dinghku masha ni yawng e dai hku rai na she e, oh, Babulon mungdan gaw e chyam bra ayai na nga ai rai timung she, ndai zawn e na tara jawng ni hpe wa gaw gap dat ai shaloi gaw, kata gaw e hpa baw hte bung a ta ngu yang, n-gun, dai hku kahkyin ai i, n-gun shangang da ai, ndai lam ni. Dai majaw ndai tara jawng ni gaw hpa baw tai wa ta nga yang gaw, social center tai wa ai, matsam yen ai ni hpe gam jaw gam ya ai shara, Mawshe a tara ni hpe lahkawn da ni hpe sharin ya ai, ma ni hkaja ai learning center tai wa ai, mi tsun ai hte maren, Yerusalem nawku Htingnu ngu ai wa Babulon kaw n nga sai re majaw gaw, dai tara jawng kaw sha, Karai Kasang a mying ningsang hpe shaga rai na ai, ndai Karai Kasang hte mahkri shawn ai, ndai lam gaw bawng dung ai aten hta, Israela amyu masha ni hpe myit mada shara majing jaw ya lu ai, oxygen kaba tai wa hku re. Lahkawng hta e Orthodox Judaism, Yuda nawku htung hpe shadik shatup woi ai uhpawng, ndai uhpawng, makam masham htunghking hpung ngu na mai tsun ai, anhte makam masham htunghking hpung. Kai ya, Babulon kaw nga ai ten hta e, param ga hte na naw amyu kaba, gawk ngu sumla naw ai amyu ni, ya shanhte ni gaw dan re gaw wa matep matap na nga ai shaloi gaw, amyu kaba ni a mayu hkrum ai, amyu kaba masha tai let e, matep matap ai na hkrung let e, ashe rai mat na hpe shanhte n lata ai sha, nang gaw Israela, Yuda masha rai yang, gara shara kaw du timung, na Yuda amyu tai ai, i, manu hte nang hkrung ra. Karai Kasang gaw nang hpe e, shi amyu tai ai kumla i, ndai baw kaw le muk pyet talet zawn san ai le, gup chyawp kasha le, i, ndai zawn e hpe di shangun. Dai majaw, dai ni anhte ni Israel mung de sa yang mung, shing rai kaga shara kaw e sa yang mung, makam masham nga ai, ndai Jew masha zawn e ni gaw, nbungli ntsa kaw jawn tim, dai muk pyet talet zawn e gup chyawp ni mara ai, ban byau, palawng kaw e, ndai sumri le i, mali, sumri ban byau jahkrat ai. Ngu jang, ndai lata ni kaw e, achyang san ai le i, ndai ni gyit da ai, ndai myi lahkawng na lapran kaw e, ndai dat mi zawn re ai, zawn re ni ma shakap da ni nga i, dai gaw anhte shana nga hkwi yang mu na matu re baw, dat mi n re ai i, shanhte ni dai kaw e, na tara jahprang laika kaw na mungga bang da ai. I, ndai zawn re ni hpe e, hkan galaw na matu, i, ndai masha jahpan law ai amyu kaba ni lapran kaw e nga ai, shanhte ni hkan galaw na matu, gara gara hku galaw ra ai ngu hpe i, lam masan ka na e, tatut woi galaw ai, Orthodox Judaism, dai hpe tsun ai sa i, makam masham htunghking hpung ngu ga lai, dai hku na, gara hku bu hpun ra ai, gara hku muk pyet talet ni shakap ra ai, dai baw ni hpe woi galaw ai, ndai ni hpe shanhte dai kaw san da ai. Ngu jang, dai ni nanhte anhte hti taw nga ndai ga shaka dingsa i, ningpawt ninghpang kaw na, ndai Malaki, Zakari du hkra na re, ga shaka dingsa ndai gaw, Israela amyu masha grau na ndai Babylon de bawng dung taw nga ai masha ni gaw, ndai project hku na i ka da ai, like, project gumhpraw lu na, lungseng pau na, payin pau na, i ja pau na, hpun hpaga pau na, dai alu ni hte ka da n re hku rai nga. Oh, shanhte ni ndai bawng dung taw re shaloi gaw, ga, ye, anhte Karai Kasang a man kaw e shut sai re majaw gaw, hpa n tai kaw na ndai ram re amyu shatai ai Karai Kasang de shanhte ni bai wa lu na matu ngu gaw, ye, Karai Kasang a man hta e shanhte mung ndai jaw ai masa hku na nga ra ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a nsen hpe e, ndai Mawshe hku nna, myihtoi ni hku na, ka da ngut sai, ka shangun ngut ai, ndai ni hpe shanhte ni gaw lahkawn ai, mahkawng ai, dai ngut ai hpang she, ndai ni hpe kanan ni ka hpang ai, i, ndai ga shaka dingsa Chyum laika galoi tai wa ngu jaw gaw, ndai shawng e, anhte, i, tsawra hkungga sara kaba Larip ma tsun ngut sai le, i, ya, ngai tsun taw gaw hpa ta nga, ga shaka dingsa ngu byin wa na, ndai laika ni hpe shanhte gaw ka mahkawng ai, kanan law law ka ai, i, re shaloi gaw, hpa baw byin a ta ngu ai shaloi gaw, tinang a Hebre ga hpe chye hti chye ka ai masha, jasam amyu ni a lapran gaw rau nga taw timung, galoi mung shalat taw hte bung ai hku rai nga. Karai Kasang a mungga hpe e hti magang, Abraham hku na shaga la ai, kaji kawa Abraham hku na shaga la ai mungga hta, Karai Kasang jaw da gaw, lamu ga n mai shamat ai, amyu kaba tai chye ra ai, chyeju daju tai ra ai ngu ai ndai hpe galoi mung shanhte shadum la ai hte bung ai. Dai majaw gaw, anhte hti taw nga ai ga shaka dingsa kaw na laika ni ngu ai ndai gaw, masha ni gaw hpyen yen hpyen hprawng ai ahkying aten hta e ka da ai rai ma ai, ngu i, ndai byin taw nga ai masa hpe sha, n pyaw la ai, n ngawn la ai law, ngu na sha, tatut gaw hpa n galaw na i, ndai madai chyu madai di nga n re sha, mai galaw ai hte hpe shanhte ni gaw galaw taw, amyu sha zinlum ai lam galaw ai, grau na ahkyak dik ai gaw hpa ta ngu la gaw, jasam lamu ga kaw nga ai rai timung, tinang a lamu ga hpe shagoi gara ai myit masin shanhte hta rawng nga. Anhte Chyum laika lawm yang Shakawn Kungdawn 137 de hpaw ya rit. Yu e, dai daw kaba 137 kaji 1 kaw nan yu dat yaw. Babilon hka nu hka shi ni a makau e, anhte dung nga nna, Ziun hpe myit dum yang, hkrap nga ga ai da. Hkrap nga ga ai. Ngu jang, kaji 3, oh, kaji 5 kaw na, 6 du hkra ma bai matut hti yu ga e, dai kaw e. Yerusalem e, ngai nang hpe malap kau sayang gaw, nye a hkra lata ngai hpe malap kau u ga, nang hpe ngai n dum nga nna, Yerusalem hpe nye a kabu htum ai shara n shatai nga sayang gaw, nye a shinglet nye a gumra hta kam mat u ga. Anhte ni wora YouTube kaw ma mahkawn mai madat ai yaw, "By the river of Babylon, we will sit down," nga dai mahkawn rai sai. Ndai masha jahpan law ai amyu kaba, mungdan kaba, Babylon ngu gaw kaning san ai ta ngu yang, nanhte ma, anhte ma jawng lung wa aten hta myit dum na re. Hammurabi Code, Hammurabi Kuda Upade ngu ai hpe e shapraw ai, Hammurabi a shara rai nga. Ndai Hammurabi a shu mashi shu masha kaw na Nebuchadnezzar gaw ya Karai Kasang lata la ai amyu ni hte mungkan a labau hta e ading tawk wa hkrum hkat ai rai nga. Hammurabi gaw jan n shang ai mungdan hte shi na kuda upade gaw mungkan ting hte e kahproi na e, an eyes for an eyes nga, မျက်လုံးတစ်လုံးဆုံးလျှင် မျက်လုံးတစ်လုံးခြင်း၊ သွားတစ်ချောင်းဆုံးလျှင် သွားတစ်ချောင်းခြင်း ngu ai dai kuda upade hpe shapraw ai wa na shara rai nga. Ndai Hammurabi gaw manu mana hkawhkam kaba tai nga ai hkying ten hta, ndai Israela amyu a kaji kawa ngu ai Abraham hpe gaw dai ten she Karai Kasang gaw shaga hpang ai re nga hku na, ga shaka dingsa na ndai Chyum ninghkring ni gaw ndai chronology ngu ga la i, ndai hpe e tsun ai shaloi e, shanhte ka da ai hku rai nga. Dai jang gaw, ya dan re ai ni na shara gaw, ndai Karai Kasang lata la ai amyu ngu ai ni gaw, hkawhkam hkaw seng prat du sai, mungdan madu sai rai timung, Karai Kasang hkang da ai tara kaba lahkawng hpe n hkan ai a marang e gaw, lamu ga shayaw kau sai. Rai tim, ndai ni gaw lamu ga shayaw kau ai masa gaw, shanhte a shut ai re ai majaw re hpe shanhte gaw atsawm sha hkawn. Rai majaw gaw, chyasam amyu kaba ni a lapran gaw du mat wa ai rai timung, ndai ni gaw, tinang hpe Karai Kasang Abraham hku na, kaji kawa Abraham hku na jaw da ai lamu ga hpe myit dun ai, shagoi gara ai, ndai myit masa gaw shanhte dingyang madun nga ai, rai majaw gaw, Babylon shara kaw she, kaga kaw she dung nga ai rai timung, shanhte ni myit n pyaw ai, hkrap mayu ai, hkrap mayu ai, dai kaw she dung ai timung, myit dun ai. Rai majaw gaw, Yerusalem e, da nang hpe ngai malap kau yang gaw, da, nye a hkra lata ngai hpe malap kau u ga, nga i. Malap kau u ga, nga na she, shawng du ai, ndai shara de shawng du ai amyu masha ngu ga le, kanu kawa ni gaw, tinang a lamu ga hpe shagoi gara ai, ndai hpe madun ai. Ndai zawn re ai myit masa, hkam la masa gaw, mi sha, wora, ashe, Asuri maga de nga amyu lakung shi hta n mu ai gaw ya. Dai majaw gaw, ya nanhte anhte yu dat yu, ndai Chyum labau na ndai masa hpe, amyu langai hpe grin hkra galaw lu ai masha amyu ngu ai gaw, masha jahpan law ai hku n re yaw. Masha jahpan law ai hku n re sha, nang hpa baw myit na, hpa baw galaw nga ai, ngu ai, ndai gaw madung re hku rai nga. Ngu jang, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang mung, ndai quantity ngu ai i, masha jahpan majoi joi hte law na, hpa gaw n pawk ai shawa hpang sha majoi hkan kanawng hkawm na, tinang a stand myit mang ai lam n rawng ai, ndai zawn re hta e, amyu hpe gawgap ai n re ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw, ndai quantity hku bungli galaw ai n re sha, quality nga ai hku sha shi bungli galaw ai. Dai majaw gaw, ndai maga na amyu lakung lahkawng hku na, hpa majaw Israela masha ni a labau gaw matut ai ta, ngu ai shaloi gaw, chyasam ni a amyu kaba ni hte e, rau nga rau pra taw rai timung, ngai gaw Karai Kasang shatai da ai, ndai amyu re, ngai masha tai shaloi ngai gaw ndai hku grau du tim tai na re, ngai hpe jaw da ai lamu ga nga ai, ndai lamu ga mat n mai ai, ndai hte e seng na, lamu ga hte seng na, amyu sha tai ai lam hte seng na, shada da lahkrit ra ra, ning re myit masa hte e hkrung ai, dai re majaw gaw, dai ni du hkra pra nga ai Israela amyu masha ni hpe asak sai lam matut ya lu ai, ngu ai gaw, ndai Babylon maga de bawng dung ai ni kaw na re ai. Dai kaw na she, anhte ya Chyum labau hpe matut wa ai shaloi mung, shanhte Jew ni na history hpe matut ai lam, dai kaw na hkra mat sai yaw. Dai majaw gaw, wora ndai amyu lakung shi ni gaw masha jahpan law ai rai timung, hpa n pawk ai, lachyum n pru ai masha, the lost tribe ngu ai, mat mat ai amyu ngu ai ga baw kata gaw shanhte ni gaw rawng ra mat ai, dai hpang gaw Babylon mungdan hpe e, ndai Parsi ni bai up sha lu sai law, kalang mi lamu ga, tinang a dai lup dai hpang ahkaw ahkang hpe e shayaw kau sai kaw na gaw, bai gasat la ra ai manu mana rai mat wa. Bai gasat la ra manu mana. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni a hkawm sa taw nga labau hte, ndai Israela masha ni a hkawm sa taw nga labau wa, Chyum masa hpe atsawm hkaja ai ni, ndai labau hpe hkaja ai ni gaw, manu mana ndai hkawn hkrang ai mu madam ai. Anhte na hkrun lam mung, Ya she n lu ga ai mungdan hpe lu na matu sa taw nga nam mali hkrun lam n re le. Lu da ai hpe Karai Kasang pawng na masha hte gaw n pawng, e, ndai gawk ngu sumla naw ai wa na ga rai gaw bai madat na pawng re, anhte rai mi re lu i, ndai hku re majaw, shayaw kau rai na bai shakut ra taw ai hkrun lam kaw hkawm ai ni rai nga ai. Shaloi gaw, ya ning re hkrun lam kaw hkawm ai ten hta, ndai Babilon e bawng dung ai ngu ai amyu lakung lahkawng gaw, masha jahpan n law tim, shawng du ai kanu kawa ni, Israela amyu masha dai hku nga ai shaloi gaw, dai Babilon kaw sha shangai wa ai zawn re ai ma ni mung, Israel mungdan, Karai Kasang jaw da ai lamu ga nga jang, hpa re ngu gaw, n du ga shi tim shanhte gaw tsawra taw sai. Aw, ngai ndai kaw e, majoi mi sa matep nga ai n re, anhte na mungdan nga ai da, hpa majaw ngai ndai de du wa ai, ma ni labau chye, aw, tinang a mungdan ndai hpe gara hku bai madu na gara hku nga ra ngu ai, ndai ni hpe e, shawng du ai kanu kawa ni gaw ya na zawn rai woi nga ai majaw gaw, shanhte ni gaw dai hta, dai labau ni hpe mahkri shawn ai, shanhte lu hkrung ai. Gai, dai hpang gaw, anhte Pasi mungdan hpe Karai Kasang gaw bai sharawt dat ai shaloi gaw, Pasi hkawhkam Kuru, Kuru gaw, ndai shi a shara hkan e, ndai Babilon hkan e, Susa hkan e, ndai shara magup hkan e nga nga ai Israela masha, Yuda masha ni hpe e, nang tinang a lamu ga de bai wa na ahkaw ahkang jaw ai. Nanhte na buga de bai wa mu, ngu na ahkang jaw ai sha re ai tim, ndai mahkra hpe e madu tai let up ai gaw shi, shanhte Pasi mungdan ni re ai, ngu i. Karai gaw, ndai Pasi ni up ai ahkying ten hta, Israela amyu masha ni gaw, tinang a ndai lamu ga de bai wa rai na she, hpa baw baw ni galaw la ma ta, nga sa i nga jang, nambat langai hta gaw, shanhte tinang a lamu ga de bai nhtang wa lu ai. Wora Asuri maga de na masha ni gaw sai kayau ai hte, ndai hpa baw amyu re pyi n chye ran la mat ai baw, dai hku ni tai ma sai. Yerusalem de bai nhtang wa lu sai ngu jang, shanhte dan re hpyen yen hpyen hprawng ai kaw na, tinang a buga ginra de wa ai hpang e, dai ram ja gumhpraw n lu ai i, tinang a dum nta ni hpe shawng shagreng ra ai ten hta e, rai timung, shanhte gaw hpa baw hpe shawng galaw ta nga yang gaw, the second temple, nambat lahkawng na Yerusalem nawku htingnu hpe shawng shanhte gaw gap ai hku rai nga. Karai Kasang a nta hpe shawng shanhte shagreng da yang she, tinang a nta, tinang a amyu shim lum na re, ngu ai ndai hpe Babilon kaw bawng dung ai ten hta shanhte atsawm sha sharin la lu masai. Shanhte hpe shalawt ya lu ai, shanhte hpe jahkrung ya lu ai, shanhte a oxygen majing gaw, ja gumhpraw n re, hpa wa n re, Karai Kasang ngu ai ndai re, re majaw, Karai Kasang a nta hpe shawng, Karai Kasang hte seng ai hpe shawng, shangang shakang ra ai rai sa i nga jang she, kaga lam yan ni hta n-gun kaba ai hte galaw lu na re, ngu ai zaw hpe chye masai. Dai majaw gaw, bawng dung kaw na bai wa ai ten hta e, nkau mi gaw dai nawku htingnu gap na myit n lawm ai majaw, myihtoi Hagi ni gaw grai rai na tsun wa ra ai, tsun ai ngu ai, dai rai nga. Dai majaw, ndai ladaw hpe anhte gaw the second temple period, nambat lahkawng na Yerusalem nawku htingnu ladaw ngu hpa majaw shaga ai i ngu yang, ndai labau ni ya na zawn, nambat lahkawng Yerusalem nawku htingnu gap ai aten, htingnu ngut ai aten, ndai ten re majaw re. Yaw, dai majaw, ya anhte dum hprang ra na hpa ta nga, Israela amyu masha ni a labau hta, nambat langai Yerusalem nawku htingnu gaw Shawlumon gap ai, manu mana hkik hkam ai. Dai nambat langai na nawku htingnu hpe ahpya kau ya ai gaw kadai ta nga yang gaw, Babilon amyu masha ni re. Ya nambat lahkawng na Yerusalem nawku htingnu hpe, aw, Babilon kaw e bawng dung ai kaw na ni bai wa na gap ai. Yaw, grai pyaw ai ten hta n re, payin pau na, lungseng pau na, project gumhpraw lu na gap ai n re ai, ngu ngai tsun sai. Hpyen yen hpyen hprawng ai kaw na ni bai wa na gap da ai re ai. Ndai hpe kadai bai jahten kau ya na kun, anhte Korea zalan toi ni sha hkrak ai n re ai, ndai Chyum laika a labau hpe e, atsawm hkaja yu ai shaloi, hkrak ai hta sha n-ga, mungkan hta e amyu langai tai ai shaloi, gara gaw madung kadai hta npawt tawn na gaw gap ra na, gara hku myit mang let hkrung ra na, ngu ai, ndai hpaji wa grau lu ai. Dai majaw Korea zalan toi lu zawn e yu ai pa naw ndai yup jang jang ai sha rai. Ndai zalan toi ni hpe anhte hkaja lam gaw asak hpe mu ai nan re ai, ngu i gai. Nambat langai, nambat lahkawng hta gaw ya shanhte ni ndai Yerusalem nawku htingnu hpe gap la lu sai. Masum hta shanhte hpa galaw ta? Mare bunghku hpe gaw gap. Yaw. Jerusalem waw myu yu, dai ni nanhte anhte sa dam nga ai Jerusalem waw, anhte dai ni Israela lamu ga de sa dam ai shaloi, nang ngai jum di akyu hpyi ai ndai nan yan ndai gaw, majan a majaw wa hkra rai timung, dai daw ni gaw ngam ta ai hku rai nga i, ndai ten na masha ni gap da ai na i, dai rai sai i, dai gaw e Karai Kasang hti ya, n hti ya, nambat hkawng masum she rai, ngai laika ka na, dai nan yan gaw matep la lu na gaw nambat langai rai di, anhte nanhte pyi, dai gaw e laika ka na i, Karai Kasang hpang de shagun ai laika ni grai ka na matep da sai le, dai bunghku hpe tsun ai i, dai hpe kap ai ya ngu jang, ndai Yerusalem mare bunghku ndai hpe gap ai. Ndai mare bunghku hpe gap ai ngu gaw, hpa baw hpe tsun mayu ta, hpa baw rai taw ta ngu, amyu sha lam yan mung masa re hpe anhte dum ra. Ndai hpe gap ai shaloi le yaw, Samaritan tai mat wa sai. Oh, Asuri maga de na amyu lakung shi i Samaritan tai mat wa ai, sai kayau kaya rai mat sai masha ni gaw, kaga masha ni hpe saw di she, ndai mare bunghku gap taw nga ni hpe hpyen galaw ai re lu yaw, tinang a amyu masha sha wa, wora zawn zawn, lira zawn zawn nga mat na she, i, myen hku tsun ga nga yang gaw, hpa dabai, nga dabai rai di amyu sha tai mat wa ai masha ndai ni gaw, kaga hpyen ni hpe shaga la na she, ning re, mare bunghku gap ai ahkying ten hta e, naw sa jak lak na e, naw sa i dingbai dingna jaw ai gasat ai re lu yaw, mauhpa gaw re. Ning rai na, amyu sha kata gaw n ru n ra byin ai ngu gaw, anhte wunpawng sha ni gaw sha byin ai n re. I rai timung, ding ding rai di galaw ra hpe hkrak hkrak galaw ai, ningbaw amyu sha lachyawk ni a majaw, dai ni du hkra pra nga ai Israela ngu gaw mungkan hta e, i, ndai shagan zawn rai na, tsap nga lu ai she re. Shada da i, wora hpe mung yu na myit htum, ndai hpe mung yu na dahkyaw dalam rai sa i nga jang gaw, hpa byin na lam n nga i. Ndai zawn e, ahkyak ai mare bunghku mung masa rai nga. Anhte ndai Nehemia ni hpe wa hti yu ai shaloi gaw, Nehemia gaw tsawmra sai rawng ai. Pasi hkawhkam wa hpe shi gaw tsabyi gawm jau ai bungli hpe shi galaw ai rai nga i. Myi man n tsawm dan ai shaloi gaw, Pasi hkawhkam wa hpa baw byin ai ma hpa ya nga shaloi gaw, shi lai kaning sha nga shadu ai rai, nanhte ndai Nehemia laika na ndai shawng daw na hpe sha rai di pyi naw wa hti yu ya. Nye a kaji kawa ni hpe e lup da ai, i, ndai lup da ai wang, i, sun na shakum mare ndai bunghku ni gaw ayai hkyen sa taw ai, nga i. Dai gaw, hkawhkam wa na nna, shi, dai hku sha tsun ai hpe madat yang gaw, hpa baw hte sha bung e nga jang gaw, oh, sun kasha mi gaw, i, tinang a kaji ni hpe, kaji kawa ni hpe lup da ai, dai lup wa hpe kum da ai, i, ndai sun kasha mi hpe, dai hten mat ai hpe, wa kum la mayu na tsun taw, zawn sha nga, ndai ram ram re i, ya, ndai Yerusalem bunghku ngu gaw, ngai ram ram re hku nga yang gaw, marai matsat ram, ndai kahtap ra ai hku nga tsaw ai de, ngu jang dam ai de mung manu mana re le i. Ning re ai shara hpe, gaw gap ai lam hpe Nehemia gaw dan, dai hku sha nga ai ngu ga le. Rai yang, ndai gaw e, oh, ndai mungdan kaba kaw nga na grai ring chying taw sai, galaw lu ai, ahkang aya lu ai, ndai zawn re ni mung, ndai gaw nanhte dai kaw nga taw ni sha galaw la mu, ngu ai hku na n kabai da ai sha, yawng hkra rai nna, ndai mare bunghku hpe wa gaw gap ai. Dai ngu sa i nga jang, amyu sha lam yan shagreng ai hku rai nga, ndai hkying ten hta e, makam masham n bung ai madu jan madu wa la ai zawn re ai ni, dai zawn re ai ni hpe e, ndai shabawn kau law hpa law nga ni grai grai tsun da lam ni hpe ma mu ai. Dai gaw, dai ni na anhte na ga hku bai myit ga sai nga jang, ga, amyu ta ye grai san ai, grai lata ai ngu na zawn e, madung ga dai hpe tsun ai n re. Karai Kasang hpe n chye ai num la hpe nang ngai, anhte a kasha kahkri kanam ni la ai a, Karai Kasang hpe chye ai nang ngai gaw da, Karai Kasang kaw na lam yit mat mai ai, dai majaw dai hpe e, madung gaw dai hpe e, sharai ai. Hpa majaw nga yang da, Shawlumon hkawhkam ram Karai Kasang myit du myit dep na, Karai Kasang e hpaji rawng dik ai hku na e, dai hku na Israela mung ting a hkawhkam shatai da ai hkawhkam wa pyi naw da, Karai Kasang hpe n chye ai num la mat wa ai shaloi gaw, shi a myit masin gaw da, Karai Kasang kaw na daw hka mat wa lu ai rai yang, nang zawn ngai zawn re ai, myi kaw nang mung makam masham gaw hka hpun la kaw tu ai hpun zawn re na kanga taw, Chyum laika gaw n kam hti, i, wora lam kau de na ndai mati prut dan ngan re ai baw nawku hpung ni de chyu sha bai hkan sa hkawm mayu re baw myit masa. E, tinang a nawku hpung gaw rai sa i nga yang gaw ndai lup wa n mai shamat ai re nga gaw dai gaw majoi nga ya taw zawn zawn. O kaga para church ni zawn re re jang gaw chyu shin bai la hkawm. E, dai baw. E, dai zawn re myit masa hte nga ai, nang ngai gaw da, grau sadi ra ai da. E, na a jet ai tsawra myit ngu ai hpe, na a dinghku hku madun ra ai ngu ai, ndai masa hku sa ai hku rai nga. Karai Kasang kaw na daw hka mat mai na lam mahkra hpe nang gaw di kabai kau gwi ra. E, အချစ်မှာ မျက်စိမရှိဘူးလို့ မပြောနဲ့။ အချစ်စစ်လေ မျက်စိစစ်လေ ဖြစ်ရမယ်။ E, dai hku rai ma le. Karai Kasang hpe nang tsawra ai, ngu ai ndai gaw, na dinghku hku madun u. Karai Kasang gaw na daw hka mat mai na mahkra hpe nang gaw, yen kau, di kabai kau gwi u, ngu ai, ndai hpe madung tsun ai re, ye, ndai amyu n bung ai hpe la na, ba hpyit de, nya hpyit de, dai gaw madung n re ai, ngu le, ye, ndai Karai Kasang hte seng ai lam, Karai Kasang hte tsan gang na lam hta shatsing sharai ai lam re. E, ndai zawn e, Pasi mungdan ten hta shanhte dai hku ni galaw la lu na, hpa bai byin na, Pasi mungdan hpe she, Greek amyu masha ni hpe dang sai yaw. Ya ndai kaw na gaw, Chyum laika hta n lawm mat sai. Mi yet na ndai Pasi mungdan du hkra chyawm gaw, anhte ga shaka dingsa na jahtum daw gaw, kapyik kapawk loi loi wa lawm ai. Pasi mungdan hpe gaw kadai ni bai dang a ta gaw, Greek amyu masha ni, ndai Greek ngu ni gaw kadai ni ta gaw, nang lamu ga sumla hpe yu dat yu yu, e. Nang gaw, shanhte na gaw, ndai rai nga, Israela lamu ga gaw, ndai hte rai rai na she e. Ya, Greek masha, Macedonia, nang gaw, anhte, Makedoni sasana law hpa law nga kai tsun ai, e, ndai shara, ndai lamu ga, ndai shara kaw na rai nga. Ndai maga kaw na Philip na kasha, e, Philip na kasha, Alexander the Great, e, Alexander the Great na sara gaw Aristotle ngu ai philosopher wa rai nga. Yaw. E, ndai wa gaw she, Greek mungdan gaw yu shaloi gaw, kawa maden chye da ai shara ni hkrai hkrai re ai loi gaw, shi gaw, ka, nye wa gaw, ngai gasat na yi ngam mung n tawn da ya, ngu da, i, kaga amyu masha ni a kashu kasha ni gaw, kanu kawa ni galaw da ya gaw, dai ladi gaw nsa sa di hkrung na gaw nau n myit ai hku rai nga i, tinang nan lam baw la na, lam hkyen la na, gaw gap na ngu ai hku she. Ya Alexander the Great gaw dai hku. E, ndai Greek mungdan gaw majen chye hpe shi gaw jahkring na she. Gara de man yawng ai i gaw, ndai ka-ang panglai i, ashe ale bai maga shi man yawng ai hku rai nga. Nang gaw ya shi gaw gangwi ngwi ndai de man yawng na she, kadun ai hku tsun ai le, i ya ngai gaw, majan ni gasat ai hte gaw, Pasi mungdan hpe shi dang la lu jang gaw, Pasi amyu masha ni up sha ai, ndai ashe ale bai yawng mung shi lata de du mat wa sai. Dai jang gaw, ndai wa up ai ten hta e, hpa baw byin a ta ngu ai shaloi e, shawng daw gaw, pyaw ai hku rai nga. Rai timung, hpang e shi gaw Alexander the Great gaw shi gaw sai kayau ai hpe n-gun jaw ai yaw, du ai shara shagu gaw ai, masha jahpan shalaw num la na, shanhte amyu htunghking a ndai Greek nat hpaya i Zeus ngu ai ni ngu jang she, ndai ga ni, Hellenic htunghking laili laika, myit ningmu hpaji ngu gaw philosophy ni hpe tsun ai sha, e, ndai zawn re ni hpe, shi majan dang da ai shara shagu hta e, mam ting ai zawn nli tum jahkrat mat wa. Alexander the Great na ndai, hpa baw ta, ashe law, daru magam gaw, o, India pyi du mat wa hku rai nga, e, shi nang sinpraw hkran mawa de sa na masing re da. Nang gaw India du ai shaloi gaw, shi gaw, ndai labau kaw e, labau shara ni gaw, hpa majaw Alexander the Great gaw, shi gaw bai nhtang wa na i, shi Babylon gaw si mat ai le, bai nhtang wa mat ai i ngu le gaw, nkau mi gaw i hkali kamu na, hkali machyi na re ai da, nkau mi gaw tsa nau lu lai na i, tsa lu na sai hku si mat ai nga hku rai nga. Lahkawng yan mai byin ai hku nga, hkali kamu jang gaw i, nga n pyaw jang gaw, tsa ni bai lu na shalum la jang gaw, n dum n dam rai, e, dai hku rai mat ai nga. I, chyi mi sha hkam kaja hkra nga di, loi mi sha shakut sa jang gaw, dai ni ndai Chyum labau laika ni hti shagu gaw, anhte a hkungawng danai hku gaw shi gaw lai ra chyalu rai nga i, ndai sinpraw hkran mawa de maden je na matu gaw, Mi ra gaw ndai wa gan mat ai i, si mat ai hku ra ga dai, gala mung gaw du re hpang e gaw shi gaw bai nhtang wa ra mat ai i, shi na mungdan gaw nang de du mat wa, ndai ni yawng rai mat wa i, gala mung, gala ngut ai hpang de n rai jang, nang de gaw anhte Lidu lam hku na, o, danai, Jinghpaw mung rai sai le, dai Jinghpaw mung hpe lai yang she Miwa de du na rai nga. Kanoi noi gaw anhte a Wunpawng mungdan danai, Hukawng danai ga mung ndai Alexander the Great she loi lai jang gaw, mungkan masha yawng sharin la ra ai, e, shara langai gaw tai wa na re, loi mi ra mat wa. Dai gaw shi gaw si mat sai, asak 32 ning hta si mat ai rai timung, shi jahkrat da ai nli tum. Dai majaw ndai gaw yu yu mu yaw nanhte ni. Dai ni anhte greng ai ningbaw ningla tai na, ngang kang ai hku na, amyu hpe daw jau lu na matu ngu gaw, hkaja chye ra ai, sara kaja ni kaw na hkaja chye ra. Ya hpa majaw ndai Alexander the Great gaw, ndai ram shi si mat ai rai timung, shi jahkrat da ai policy ni ring chying ai hte ngang kang ai hte matut na sa lu mat ai ngaw, sara kaja, shi sara gaw Aristotle ngu ai philosopher wa re. E, dai ni kalang la anhte gaw ningbaw ningla gaw tai timung, hpa mung n kam jashang sai, n dum dingsa hte rai na, e, dai hku rai jang gaw, anhte tsun shaga ai ni ban, tinang hkrung taw nga ai ban hte mahkri shawn n woi lu ai baw, ndai leadership ni sha anhte chye byin wa ai e. Alexander the Great gaw ngang kang ai hku na, shanhte amyu masha ni gara hku ring chying wa lu na ngu ai ndai hpe, atsawm sha hkawn let shi gaw gap da lu ai wa rai lu ai i. Kai jang gaw shi gaw ndai zawn re na, shanhte Hellenic htung ni hpe shi Hellenization ngu ai ndai hpe jahkrat da sa re hpang e gaw, hpang e, yu dat yu, ndai ten hta shi si mat wa ai hpang e, shi a hpang e bai galai ai hpyen jau bu ni gaw, ndai policy hpe matut la nga i, mung masa hta madu galai mat sai re majaw gaw, dai npu hta nga ai Israela amyu masha ni mung, wora ni woi galaw na laru hkan ra masai, htunghking, myit ningmu hpaji, makam masham, Helleni amyu masha, ndai shatai la ladat, ndai zawn re ni gaw atik anang rai masai, Greek ga n shaga n mai, shara magup Greek ga. Greek ga shaga jang she, nang gaw amyu kaba tai ai, namchyim namnak lu na re, ngu ai baw ni. Ndai Greek ga gaw, hpaga ga tai wa ai, hpaji jawng ga tai wa ai, mung masa ga tai wa ai, madang nga ai ni shaga ai ga tai wa. Ndai Greek ga chye shaga wa gaw, shara lu mai ai ga tai wa. Philosophy ngu ai hpe, Yuda masha ni mung, i, nang madang tsaw ai hku na ja gumhpraw lu ai ruling class hkan na zawn e, first class hkan na ni gaw n chye n mai rai mat wa sai. Hpa majaw nga, up hkang ai masha ni hte e, shanhte rau nga rau pra ra ai majaw, shanhte ni zawn zawn rai di nga na matu gaw, ngu jang, gymnasium ngu ai jawng, i, gymnasium ngu ai ndai jawng, ndai hpe hpaw na she e, lu su ai Yuda masha ni a kashu kasha ni gaw, dai gaw, n sharin n mai rai mat ai hku rai nga. Rai jang gaw, ndai ten hta e, Greek amyu masha ni up ai ten hta e, hpa baw madang du mat wa ta, ngu ai, hkinjawng wa nan nan yaw, Yerusalem nawku Htingnu kaw e hkinjawng kaba tai let woi nga ai, makam masham ningbaw, amyu sha makam masham ningbaw wa nan, dai Helleni htung hte Helleni amyu masha ni hte Myen hku tsun ga nga yang gaw, luksa galaw mat wa, yaw, luksa galaw mat wa, ye, amyu a ningbaw rai timung, amyu sha ni a gawng malai n rai mat wa, Helleni htung makam hkan nang mat wa, ye, shi nan madu ai Greek gymnasium ngu ai jawng hpe hpaw na she, Yuda mung hta na ndai ja gumhpraw lu ai hpaji chye madang hta nga ai ni gaw, dai gaw lung nan lung ra. Anhte ndai labau hpe, ye, Second Maccabi daw kaba 4 kaji 13, 15 hta anhte ni wa hti la yang, dai ten na, ye, masa hpe atsawm chye lu hku rai nga, ye. Dai majaw gaw, Moi ya sara kaba Larip mung tsun mat sa na re. Dai ni anhte Chyum laika ga shaka dingsa, ga shaka ningnan na lam ni hpe chye na matu gaw, ya dai ni anhte wa i chyan pe ngu na e tawn kau ai, kaja wa nga yang chyan pe n re ai ngu sai. Yaw, chyan pe ngu lachyum n pru ai, shi gaw ndai kai rai na hliu wan net ne le, i, sacred byin ai re majaw gaw, jahkring mi naw gan, Chyum laika hku na gaw n bang she rai timung, ndai Chyum laika ni hpe chye na lu na matu, anhte hkan ginrun na hti ya ra, non-canonical literature ni re ai ngu i yu. Ndai ten hta na masa hpe chye na lu na matu ngu, dai labau gaw gara kaw nga ai, ndai Mahkabi lahkawng i, Second Mahkabi daw kaba 4, ndai gaw anhte wa hti la ai shaloi gaw, Helleni ahkying ten hta na woi awn ai, Yuda amyu masha ni a makam masham ningbaw hkinjawng kaba wa nan gara hku jahkan lam hkawm hkawm mat ai ngu ai, ndai labau ni hpe dai gaw wa mai mu ai. Ga ning rai na, Helleni masha ni gaw ndai hku ka-up taw gaw e, ningbaw wa nan gaw woi tsa mya tsa lup tsa hku na rai mat wa ai shaloi gaw, ndai ten hta e, hpa baw byin a ta ngu yang, grau sawng ai gaw, Yuda amyu masha ni a labau hta e, Mahkabi majan byin na npawt nhpang rai wa hku rai nga. Hpa baw byin a ta nga yang she, ndai Antiochus mali ngu ai, Helleni hkawhkam wa na lakhtak hta e, Mahkabi rawt malan majan byin ai. Tinang a amyu hpe e roi ai, tinang a numma ni hpe e atik anang rai na e, ndai atik anang rai na e, wora Greek masha shatai la ai hku galaw ai, ngut ai hpang e gaw, hpa baw ta nga sa i nga jang she, Yerusalem nawku htingnu kaw e, shanhte Greek nat hpaya Zeus hpe shadun nna she e, Israela amyu masha ni hpe hkum ai, wa sai ni hte hkungga nawng ai, ndai zawn ai ni galaw shangun ai. Shaloi gaw, hpa baw rai ta nga, amyu langai hpe makam masham hku na amyu sha tai lam ni hta e, ndai amyu kaba ni roi rip wa ai shaloi e, ndai hkying ten hta e, dai hpe rawt malan ninghkap gasat woi ai wa gaw, dai ten hta lit madung lu nga ai, mi na ndai Yerusalem na i ndai hkinjawng kaba wa, dai wa n re, dai wa gaw woi tsa mya tsa lup tsa hten za taw sai, e gaw, Mahtahtia ngu ai hkinjawng aru arat kaw na hkinjawng langai mi hte shi a kasha ni re ai, e. Chyum laika lang ai lata, hkungga shan gadoi sha ai ndai lata gaw, tinang a amyu hte htunghking hpe roi wa ai shaloi e, laknak lang ai rawt malan nhtu lang let, ndai namshang ra mat wa hku nga, namshang mat na she, tinang a amyu hpe makawp maga mat ai. Yaw, dai majaw, dai ni anhte ndai labau ni hpe anhte atsawm sha bai myit yu ga, kalang lang anhte i ndai hpung woi ni amyu sha lam yan mai tsap ai i, n tsap ai i ngu gaw, ndai labau hpe chye ai ni gaw, kaga mi ga san san pyi n ra mat sai. Mung masa, up hkang ai mung masa wa gaw, grai hkrak ai hku ding ding woi awn taw sa i nga jang, anhte gaw anhte a ndai Karai Kasang hte woi shani na, mungga hte wenyi lam hta anhte gaw teng man ai hku woi nga tik tik. Rai timung, up hkang ai mung masa ningbaw ningla ni maru marang rai di e, amyu hpe e shamat ai, shamyit ai, roi ai masing ni galaw wa sai kaw na gaw, dai hpe e ninghkap na matu lit grau lu ai gaw, Karai a masha ni re ngu ai gaw, ndai labau hpe e anhte atsawm hkaja yang, mu mai na re, dai Second Maccabees e, ndai hkan e mung anhte ni mai hti, First, Second Maccabees labau ni hpe anhte mai hti hku rai nga. Dai majaw gaw, ndai anhte hpung woi ni, hpung masha ni a lit, Karai Kasang hte seng ai ni a lit gaw, Yesu Hkristu mungkan ga ntsa hte du sa ai hte gaw ngwi pyaw ai, sumsing, ndai mungdan na namchyim shingyip shingna ngu, ndai kaw hpang sai re majaw, anhte lakung lakap ni re ngu hpe dum ra ai hku rai nga i. Kaga ten rai sa i nga jang gaw, lauban nta kai lagat di, dai nta na wa, manghkang lama ma byin di, ya, she ne ni hte, masha ni hte, pya da ni hte shaga ra sai law, sara e, anhte n chye shaga law, nang naw sa shaga karum rit law, nga shaloi rai jang gaw, kaga ten hta sa i kai lahkawn na dai ten rai jang gaw, dai gaw sara n chye law, she ne ni hpe she di mu, dai hku mung n jaw hku rai nga i, ya, tengman ai hta e tsap ya na, shaga ya na, galaw woi awn na ngu gaw, ndai zawn e, n tara ai hku ka-up kahpri hkrum wa ahkying ten hta e, lit madung lu ai zawn re ai, jawm galaw ra ai gaw, hkinjawng, Karai a masha ni re ai, ning rai na e, Mahtahtia ngu ai hkinjawng wa woi awn ai, Mahkabi rawt malan majan a majaw, dai ten hta, ndai shanhte hpe e, manu mana dang sha na ka-up kahpri nga ai, Helleni ni a hpyen hpung hpe mung gasat dang lau lu na e, sawmra shaning 700 jan ning du hkra, awng dawm shanglawt mung shanhte woi lu ai rai ma ai. Ndai zawn e, Helleni masha ni ka-up kahpri ai ahkying ten hta mi tsun sai, hkinjawng wa nan gaw byak mat sai, high priest hkinjawng, dai ten hta Jason. Ndai wa nan gaw byak mat ai ten hta e, Israela amyu masha ni hpe woi shading sharai ai makam masham uhpawng gaw, kadai ta ngu ai shaloi gaw, Hparishe ni re ai. Hparishe ni gaw, ndai ten hta e grau na gaw, BC 200, BCE 200, ndai hta Helleni htunghkrai kup wa ten hta e, hkinjawng ni nan byak mat wa ai, hkinjawng ni nan gaw san seng tara hku ni n nga na she, kam ai hku ni na dai hku rai mat wa ai shaloi gaw, hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, ndai Hparishe ni gaw, hkinjawng ni hpe sha hkan sa shangun ai san seng tara, Israela amyu ting hkan sa ra ai, ngu ai makam masham, policy lam masan hte, woi hkrung mat ai. Dai hku rai na, amyu kaba ni mayu kau ai kaw e, Karai Kasang shatai da amyu tai ai hku na nga na hpe, dai ten hta e, hkinjawng ni sha hkan sa ra ai san seng tara hpe e, lama shanhte n woi galaw mat ai rai jang, Israela amyu masha ni gaw, lapu, ashe la, punoi mayu katut ai hpa yawng mayu hkrum sai. Ngu jang lahkawng hta e, Hparishe ni dai ten hta galaw ai kaw na, ahkyak dik ai lam gaw, hpa baw ta gaw, Hparishe rai nga ai Simon ben Sheta, ndai gaw, Israela kashu kasha ni yawng gaw ndai hpaji jawng, hpaji jawng ngu ai shaloi gaw, laban nhtoi re loi Sunday school sa dai madang hta n rai sai. Hpaji jawng hku na nan galaw ai jawng hpe woi hpang mat wa. Yaw, ndai hpaji jawng ni hta e, hpa baw baw curriculum ni shalawm a ta, dai ni anhte myu sha jawng curriculum ni shalawm taw nga ai ya, nawku hpung mahta hpaji jawng hpe galaw nga ni, ndai kaw na kasi ni mung anhte kachyi mi yu la ga. Yaw, Karai Kasang hpe chye ra ai, myit su ra ai, ngu ai hte n ngut taw nga, shanhte na hpaji curriculum gaw, langai gaw, hpa baw ta, religious education ngu ai hta, family, tinang a amyu ru sai labau, ndai ni hpe sharin ya, dai ni hpe chye gawn ra, lahkawng hta tribal, tinang a ga shawng anhte Zaiwa nga Zaiwa, anhte gaw, ndai Maran ni rai nga Maran ni a labau, gara kaw wa chyum ai, gara hte wa matut ai, family, tribal, national history, ndai ni lawm ai, dai curriculum ni gaw. Ngu sa i nga jang, Karai mungga hta chya na e, kaga mungkan na, ndai scientific knowledge i, hpungtang hpaji ni hte mahkri shawn ai, ndai zawn re ni hpe sharin ya. Dai rai majaw, shanhte a matu gaw, Tora ngu ai Karai Kasang a mungga gaw, shanhte a matu gaw, wenyi mungkan kaw sha tau yin taw ai ngu ai hte hpe n kam ai. Ndai gaw, masha a myit mang ai lam hpe jahpaw lu ra. Dai majaw gaw, Israela masha ni gaw intellectual ngu ai ndai hpe, kaga amyu masha ni hta grau manu shadan ai re hpe anhte dum ra. Mabyin langai hpe e mu mada ai shaloi e, ningmu langai hte sha shanhte galoi n yu hpe anhte dum ra. Dai ni nanhte anhte Wunpawng amyu ni gaw makam masham hpung urawng ma rai rai, mung masa urawng mi rai rai, tinang hte ningmu shai ai hku shaga wa sa i nga jang gaw, hpyen hku na e, hpung gaw kaw gyam yu ai myit masa, zuphpawng kaw pyi naw i, dumsi ju, dumsi rung madun mayu wa ai myit masa. Israela amyu masha ni gaw, ningmu langai hpe bawng ban yang, masha 10 bawng ban jang, ningmu 11 pru ai. Langai gaw yawng hkrum ai, langai gaw kadai mung kadai na ningmu ni hpe garan sharin la. Kanu gaw jawng sa ai ma nta de wa ai shaloi e, dai ni, nang hte ningmu n bung ai, ningmu gade sharin la ai rai, dai ga san ai da. Yaw, anhte ni rai jang gaw, ningmu n bung ai wa tsun jang gaw, hpya e, dai baw e, dai gaw, ya anhte KBC na ga baw Hkristu hte amyu mungdan hpe gaw gap ga nga timung, gara hku ma n byin ai, anhte a myit mang ai intellectual, ndai hpe shawng anhte ni gaw hkawn ra, gram ra ai hku rai nga. Ya dai majaw gaw, Jew ni gaw intellectual person re. Tora ngu ai Karai a mungga ndai gaw, shanhte badin pau hku, ndai gaw madung rai na ai, ndai gaw mungkan hpe mu mada shangun lu ai, shinggyim sak hkrung lam hpe mu mada shangun ai, creation, n mu mada lu mungkan hpe hpaw ya lu na zaw majing gaw, mungga re, dai hku sa ai hku rai nga. Dai majaw asak pang hta hkan na hpaji masing ni hpe shanhte woi galaw, 5 ning kaw na, 9 ning kaw na, langai i, ndai hkritung kaw na 5 ning du hkra gaw, nta gaw kanu yan kawa sharin ai. Madung gaw hpa baw sharin ai i nga yang, ndai tara jahprang laika, ndai daw kaba 6 kaji 5 kaw na, mungkan hta e hpara hpan law law nga ai, rai timung, na Karai Kasang Yehowa chyu sha asak hkrung ai re ai majaw, shi hpe na a myit masin karaw lawang mahkra hte tsawra u, kamhpa u ngu ai, ndai doctrine gaw, ma ndai kaji e ten hta kanu yan kawa gaw nta gaw tsun ai. Ya dai ni anhte e, kanu kawa nkau mi gaw ma ni hpe Sunday school ni grai gaw sa shangun ai, rai timung, ndai 0 to 5 ngu ai ndai hkying ten hta, tinang nan nta gaw ma ni hpe dai doctrine gaw tsun ai kun i, mungkan hta nang hkawm sa wa ai shaloi, kaga amyu masha ni a n bung ai hpara law law nang hkrum wa na re. Rai timung, na a Karai Kasang Yehowa chyu sha asak hkrung ai re ai majaw gaw, dai Karai Kasang hpe masin salum malawm ai hte matut mahkai chye u, shi hpe tsawra u, shi hpe kamhpa u, shi hte i rau chye lai u ngu, ndai dai ahkyak dik ai ndai hpe e, nta gaw kanu kawa ni sharin ya hku rai nga. Dai majaw ya anhte ndai madat taw nga ai, anhte kawa ni mung kalang lang gaw, anhte ndai Chyum laika sharin ai ngu ai hpe kanu ni hpe chyu sha ndai, wora le, dai nhku ap da ai re lu, i Sunday school de, anhte kawa ni bai rai jang gaw, makam masham kai nga ting ma ni hpe e, dai hku tsun sharin na gaw raw ai di, le tat u si chuk i hpa hka dap gaw e, dai amyu sha gaw gap taw gaw gau law re le, ndai zawn re ni gaw anhte ya ning re labau ni hpe hkaja la mara nga, nye amyu, anhte Anhte a amyu gara hku byin mayu ai, Wunpawng amyu gara hku byin mayu ai ngu na matu gaw, ma ndai gaw tinang hte rau naw re ai ten hta, gara doctrine hte kaba wa jang, hkam kaja ai hte galu kaba wa na re, atsawm sha, shanhte gaw dai shawng shading sharai ya ai hku rai nga. Dai manga ning, jahku ning kaw na gaw mare de ap sai, sara kaba ni gaw ap sai. Ka da ai Mawshe a tara, dai ni nanhte anhte she asak shi jan ning rai ting, Chyum laika chapter langai, daw kaba langai hpe pyi naw, shat dang dang na zawn nga i, ginhtawng gwila ba pa dang ai zawn nga na e, angaw anga nga na e, naw tsun taw nga ai ten hta, masha ni gaw manga ning jahku ning hta e, ndai the first five book ka da ai Mawshe a tara ndai mungga gaw, shanhte yawng lu sai, gara gaw hpa baw lawm ai. 10 ning kaw na 14 ning hta gaw Mishnah ngu ai Mawshe a matsun maroi ga, n-gup ga hku hkai hkrat wa ai hkringhtawng, ka da ai Mawshe a tara ntsa gaw gara hku galaw na ngu ai ndai hpe shanhte ni gaw hkaja ngut sai. 15 ning grau madang tsaw ai ndai de rai mat wa sai. Ya Pawlu zawn ai ni gaw, ndai zawn ai madang tsaw ai hpaji ni de shanhte sa mat wa. Ngu jang, Israela amyu masha ni hpa baw ta ngaw, kan bau bungli hpaji, ya, kawa gaw tinang galaw ai kan bau bungli hpaji hpe kasha hpe sharin dat ya ra. Ga shawng sun galaw ai wa gaw sun, janghpang chyu sha wa gaw kasha hpe janghpang chyu sha. Shanhte a ga malai hta hpa baw nga i ngaw, tinang a kasha hpe kan bau bungli hpaji lama ma n sharin dat ya ai kawa gaw da, kasha hpe lagut shatai ai wa re ai da. Dai majaw gaw, shanhte na curriculum gaw, amyu sha hpaji jawng curriculum gaw e, kan bau bungli hpaji hpe kanu kawa ni sharin dat ya na lit nga ai. Ngu jang hpa baw ta ngu yang, foreign language, dai aten hta hkit sa na ra, dai aten hta e jai lang ra ai, mungkan de mahkri shawn ai ga, foreign language ngu ai maigan ga ndai n sharin n mai rai malu ai. Dai hpe, dai ni nanhte anhte mungkan de sa yu hkawm yu yaw, nang hkrum ai Ju masha ngu ni gaw, language skill grai nga, bungli galaw ai hpaji grai nga, intellectual ngu manu mana tsaw ai ngu ga, hpa majaw ta nga yang, makam masham hpung n rawng kaw na woi gran shalat da ai ndai hpaji masing gaw, ring chying ai de, amyu n mat na de sa taw ai re ai. Ya dai ni anhte ga shaka ningnan kaw wa du wa ai ahkying ten hta, Yesu gaw ning re ai hpaji ni hpe atsawm chye na kaba wa ai re hpe anhte dum ra hku rai nga. Ya ndai labau ni gaw, oh, Asuri maga de na ni n lawm sai yaw, dai tinang kap ai shakum hta hkan na e, nsam galai na e, mat hkam mat ai amyu ni hpe shanhte ma grai myit machyi ai majaw gaw, the lost tribe ngu na tawn kau ai. Yaw. Ngu sa i nga jang, lamu ga hte, amyu langai hte lamu ga matut ai masa ndai hpe sharin yang, Abrahamic promise ngu ai, kaji kawa Abraham hku na jaw da ai Karai Kasang a ga shaka hta ndai lamu ga gaw anhte a re, ndai hpe anhte galoi n mai shamat ai. Amyu langai gaw lamu ga n madu ai sha hkawm ai rai jang, kaga ni a mungdan kaw e gade wa pyaw nga hkawm ai rai ting, dai mungdan na policy ni shai mat wa hte gaw, mi grai pyaw ai masha gaw mayam mung mai tai mat ai, ngu ai lam ni hpe shanhte gaw, Egutu ni kaw na mung sharin la sai, oh, labau hpan law law kaw na shanhte ni sharin la mat ai re majaw gaw, amyu langai gaw lamu ga lahpa mi madu ra. Karai Kasang gaw amyu langai hpe ga shaka tawn ai shaloi, lamu ga jaw ai shaloi, shara lahkawng kaw n jaw ai. Npawt nhpang jaw ai ndai hta e, anhte gaw maju jung ra ai, dai hta langai sha tai ra, ngu ai ndai ni lawm ai curriculum ni gaw. Dai majaw gaw, ya dai ni anhte amyu sha jawng a curriculum ka ai zawn re ni, nawku hpung mahta na hpaji jawng hta ka ai zawn re ni, anhte kaning kaning re ni hpe shalawm ai kun jawm gaw n chye, rai timung, ndai zawn re ni hpe mung anhte myit shalawm nna bang ai rai sang gaw, grai hkrak mai ai, ngu le, hpa majaw nga, anhte ga shaka ningnan kaw du wa ai loi, Yesu gaw shi kaning re myit masa ni hte e tsap ai ngu a, anhte atsawm hkaja yu yang, anhte mu na re, dai lam ni rai nga ai ngu. Re majaw gaw, Mahkabi rawt malan majan mung bai byin re hpang ai gaw, ndai Yuda masha ni gaw shaning 100 jan ning shanhte ni gaw awng dawm shanglawt gaw lu mat ma ai, ngu de, re hpang ai gaw, jahtum hta e ndai John Hyrcanus ngu ai, dai Mahkabi rawt malan majan hpe e woi ai kaw na, aru arat kaw na, ndai kashu pang ni rai sai. John Hyrcanus a lakhtak kaw gaw, ndai wa gaw ningbaw tai nga tim shi gaw, Myen hku tsun ga nga yang gaw, mashuk maluk mapyuk, dai baw ningbaw rai sai. Atsawm hta dawdan ra ni hpe hkrak hkrak n dawdan ai, galaw ra ni hpe hkrak hkrak n galaw na, loi mi lum nai zawn re ai baw ningbaw re shaloi gaw, masha ni na, masha ni mai jum ai lakai duk tai mat wa, shing na shi tai mat wa hku rai nga. Rai gaw, hpang e gaw hpa baw rai mat wa ta nga, ndai John Hyrcanus i, ndai ni na lakhtak kaw she, Herod aru arat ni gaw, Yuda mung a up hkang ai ndai shara de shang wa, gawngwi ngwi na kuna shang wa re shaloi gaw, Herod aru arat ni gaw grau na she, dai ten hta mung masa hku na n-gun ja wa ai Roma masha ni hte grau na bungli galaw sha chye re shaloi gaw, Makabi rawt malan majan hku na awng padang dip la da ai Israela lamu ga 100 ganoi jan jan ning na awng dawm ahkaw ahkang mung, ga shaka ning na aten i ndai Roma hkawhkam wa Augustu ngu ai wa na lakhtak hta gaw, shanhte gaw shayaw kau ai re ai. Dai majaw, anhte ndai Chyum laika ga shaka dingsa hte ningnan hpe e hti ai shaloi e, ya na labau ni nga ai hpe anhte dum ra, ndai ngai kadun ai hku tsun ai hte rai sai e. Kalang ta, Parsi mungdan ngut ai hte Roma ni sa ai n re sha, dai kaw e Greek masha ni up na ai manu mana majan kaba ni, anhte she silent year ngu na shaga ya, kaja wa n silent ai yaw, silent year ngu ma anhte n mai shaga. Dai gaw Hkristan ni a ndai ningmu gyip ai ningmu hku shaga ai sha re. Yaw, shi gaw ndai manu mana majan kaba ni byin ai, manu na ten hta laili laika ni mung law law ga. Yaw, hpang sum hta gaw ndai Makabi rawt malan majan hpe e woi ai ningbaw ni, ndai ni gaw Herod aru arat ni shanhte a mung masa kaw e shang wa, di kabai kau ra ai kata na hpyen hpe n di kabai kau ai sha, bau da, ana na bau da, rem da re shaloi gaw, dai masha ni mahtang she n-gun kau ja ai ndai Roma masha ni hte bungli galaw sha chye rai na she, dai Makabi rawt malan majan hpe woi ai amyu sha ningbaw ni hpe jahkrat kau rai yang gaw, Herod gaw Yuda mung a ningbaw bai tai wa hpang e, ndai Augustus i anhte Luka laika kaw lawm ai, Augustu hkawhkam nga i, ndai gaw kaja wa nan ma, Roma ni a mung masa labau hta e nambat langai emperor tai wa wa re, Agrit tai wa, shi gaw king sha n re yaw, anhte dai hpe chye ra. Herod gaw ndai zawn re ai, Yuda mung ndai chyi sha law ai hpe madu na ahkang shi bai jaw da sha re, ndai hte hpe sha re. Mi na ndai wa gaw, ndai Roma mungdan ting a emperor re. Shanhte Roma ni a history hta, Augustus a shawng e emperor hte up ai policy n nga ai, general ngu ai buchuk hku sha ahkaw ahkang garan na up ai re ai. Ndai Augustus gaw, Julius Caesar a kahkri majing re ai. Shi ma, ndai intellectual bawnu i hpaji machye machyang tsawmra rawng ai majaw gaw, Senate hpe e shi gaw, shi sole authority ngu i hkawhkam kaba shi tai lu na matu, gangwi ngwi shi lu galaw la ai hku rai nga. Yaw, ndai shi na mying majing gaw Octavian ngu ai re. E, shi na boi mying ngu ga le, shagrau mying gaw Augustus, Augustu hkawhkam ngu ai. Dai majaw, dai ni nang ngai hti taw nga ai, ndai ga shaka ningnan ngu ai gaw, majoi mi sha wora, yup mang shingran hte rai di e, wenyi gawng kya ai ten kun shing rai ya, Myen ni a nat naga wunpu na gau taw ai ten hta kun majoi mi, n dum n dam rai na majoi ka da laika n re sha, mungkan a labau kaning kaning re ten hta shangai wa re ngu ai. Hpa majaw ya ndai zawn re ai ni lawm wa ai, dan re ni hpe sha anhte gaw Chyum laika ngu masat ai i ngu gaw, ning re tengman ai mungkan a labau ni hpe mung hkrak tsun dan lu ai lam ni a majaw mung rai nga ai ngu i. Dai majaw gaw, ndai Roma ni a aten hta gaw, Israela amyu masha ni gaw kalang bai tinang a dai lup dai hpang lamu ga hpe ndai Roma amyu masha ni hpe bai shayaw kau rai di e, nga taw ai aten, ndai ten hta e, Yesu shangai wa ai rai nga ai. Rai yang gaw yaw, Roma masha ni a npu na Yuda Israela masha ni a ning, ndai gaw yaw, Roma hkawhkam ni, anhte ga shaka ningnan hpe hka ja ai ni gaw, ndai Roma hkawhkam ndai ni na mying hpe chye ra ai. Ndai ni na aten na labau ni hpe anhte chye ra. Dai gaw, oh, ga shaka ningnan ngut ai ten du hkra na, kaw lawm ai hkawhkam i, Augustu, Tiberi, Caligula, Nero, Caesar Nero, Gabla, Otho, Vitellius, ngu sa i nga jang she, ndai npu kaw gaw, ndai Titus hte Vespasian ngu dai lahkawng naw ra, ndai ni na lam gaw. Yaw, dai majaw kadun ai hku na, ndai ya sa tsun mat wa ai hpe, nanhte anhte ni i, kadun ai hku na, mabyin hpe gaw nanhte chye sai le, rai timung, ndai labau hpe kadun ai hku na yu na matu gaw, ndai gaw ja dik ai lam rai sai, nang yu dat u. Dai majaw gaw, Babylon de bawng tung ai, dai kaw na she shanhte na labau hpe bai matut shanhte ni ka mat sai. Babylon ngut jang, Parsi, Parsi ngut jang, Helleni, Helleni ni na aten hta e hpan hkawng nga ai, ya nang gaw, ndai shawng, ndai Hellenization ngu ai, htunghking hpa ningya ni ka-up kahpri ni zaw gaw galaw taw sai le. Rai sa i nga jang gaw, ndai shawng daw na ndai Ptolemy ni up ai ten hta gaw, Yuda mung gaw chyi mi gaw pyaw ai, ndai ten hta e, dai ni, ndai Greek, Hebre chyum laika kaw na Greek chyum laika de e gale ai, ndai Greek chyum laika hpe shanhte ka lu ma ai. Dai ngut ai hpang e Ptolemy ni hpe Seleucus ngu ni bai dang kau ai ten hta gaw, Maccabi rawt malan majan ni byin ai, manu mana Hellenization grau sawng wa na, Maccabi majan ni byin rai na, sha e, rawt malan majan ni, ndai hpung woi wa woi awn ai, hpung up wa woi awn ai majan ni byin ai ngu mai tsun ai le, ndai zawn e ni gaw, ndai Seleucus ngu ai wa na aten hta byin ai. Rai hpang e, shanhte yu shaning tsawmra na hkra gaw, shanhte ni awng dawm shanglawt lu ai yaw, nang gaw, dai gaw mu, dai hpang gaw, BC ndai ten kaw na gaw, shanhte a up ahkang aya hpe e, Roma masha ni kaw bai jaw sha kau ra mat wa ai re ai. Ndai ten hta rai sa, anhte Yesu shangai wa rai na, ba ni nya ni byin ai ngu gaw, Dai majaw gaw, ya mungkan a labau hpe shanhte karawt wa ai shaloi gaw, ya mi ma ngai tsun sai. Grau law ai amyu lakung 10 maga de bawng tung mat ai Asuri de na ni hpe shanhte n sawn mat sai ngu. Masha jahpan grau law timung, mat hkam ai hku nna pra ai ni hpe myit machyi dik ai shanhte. Amyu sha langai sha tai ga ngu ai gaw, n-gun kahkyin ai lam n nga ai sha, dai hku rai na galaw ai, i, grai myit machyi ai shanhte ni, she n rai mat wa sai. Dai Babulon ngut jang, Parsi, Parsi ngut jang, Heleni, Heleni ngut jang, Roma. Dai tem jang, nang ngai gaw Chyum laika hpe sha hti re ai hku na sha, Chyum laika sha hti ai labau hpe myit n shang sha ni rai jang gaw, Israela masha ni gaw Roma mungdan ni up ai hte, i, gara hku wa rai sai kun, hpa kun nga na, i, mau na she na, matut na anhte hkaja ra gaw, dai gaw, nang gaw yu, Byzantine, First Arab, Crusade majan byin ai, Second Arab byin ai, Ottoman, ngu jang English masha ni, yu, 1948, May shata 14 hta she, kalang mi hkrat sum kau ai tinang a lamu ga, dai lup dai hpang aya hpe, dai ni na Israel ngu hku bai lu wa hkra, shanhte gaw gasat la. Shaloi nang yu dat u, oh, shaning hku na hti wa yu dat nga, tinang a lamu ga hpe, jasam amyu kaba ni a npu gaw shayaw kau ai gaw, i, bai shakut gasat la ra shanhte galaw ai gaw, ganoi shaning 1000 jan jan ram re hku rai nga. Yawt rai tim, hpa baw majaw shanhte gaw, dai ram shaning na hkra rai na shayaw kau ai mungdan hpe hpa majaw shanhte ni n lu n da bai gasat a ta nga law, Abrahamic promise ngu ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 a majaw re. Karai Kasang anhte hpe shaga la ai ten hta lamu ga jaw da chyalu re. Amyu kaba tai na matu shi maga na gaw hkraw da chyalu re. Amyu kaba tai na masha hpe daw jau lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ahkang jaw da chyalu re. Dai hpe n lu n da, shi hpe kam ai mi hte bai gaw gap la na gaw, anhte na shinggyim lit rai nga ai, ngu ai hku shanhte gaw sawn ai, galaw ai. Yaw, dai majaw gaw, i, Karai Kasang jaw da ai lamu ga lahpa mi hte, i, daw hka na hkrung na ngu hpe shanhte ni gaw galoi n lata ai, ngu i, dai gaw, ya na ndai anhte ga shaka dingsa hte ningnan na labau hpe e, ya ndai video clip le i. Bawt sai, bawt sai ya gaw. Na lu i? Na lu sai, na lu sai. Na lu sai, Sama. This land is mine. God gave this land to me. This brave and ancient land to me. And when the morning sun reveals her hills and plains, then I see a land where children can run free. So take my hand and walk this land with me, and walk this lovely land with me. Though I am just side. With the help of God, I know I can be strong. Though I am just a man, when you are by my side, with the help of God, I know I can be strong to make this land our home. If I must fight, I'll fight to make this land our own. Rai jang gaw, mani na ndai ashe hte bai, chyi mi matut dat ya na i, rai jang gaw, ndai zawn rai na, ya, ndai video, ya madun mat ai video clip chyawm gaw, ndai British ni na aten, dai ni na aten du hkra na, dai rai nga i, rai ting, ya nanhte ndai Chyum laika hti ai, ga shaka ningnan ni hpe, ndai Chyum laika shatai na, n shatai na ngu ai, ndai process ni hpe galaw ai gaw, ndai nambat mali na aten re ai, ya, anhte ndai hpe dum ra, Roma mungdan, ndai Augustu wa up hkang ai aten, ndai aten re ai, shaloi gaw, madung gaw, gade a lam hpe tsun a ta ngu ai shaloi gaw, anhte tsun sai, Yesu sa pra na shi galaw mat ai, yawng hpe shamau da le i, ga, lup kaw rawng taw nga wa ra na, jahtum e lup kaw rawng ra na masha wa me, lup kaw gaw n rawng na gaw rawt le wa na gaw, oh, Yesu a asak hkrung lam hta shi galaw mat ai hpa ning ya ni dai ni mung gaw rai sai le. Rai ting yawng hpe, manu mana shawk byin shangun rai na she, ndai hkan sat, Yesu a hpang hkan ai masha ni hpe hkan sat hkawm ai, hkan zingri hkawm na, Pawlu hte Damasku lam kaw e i, ndai man hkrum hkrum ai zawn e ni byin ai mabyin gaw, dai lup kaw sim rai nga, taw na wa n nga na rawt le bang na hkrung rawt wa ai a majaw she, oh, shi na lam gaw kajai gumhkawng mat wa i, dai majaw gaw, anhte ga shaka ningnan hpe, i, Chyum laika ni gara hku byin wa i, ngu ai shaloi gaw, ndai ninggam mali nga ai, ngu tsun sai, i, langai, n-gup ga hku tsun hkai ai ladaw, or a period re. Dai mani na bat hta gaw, anhte ndai daw hpe gaw tsun ngut sai re, i, rai timung, ndai ga shaka dingsa hte ningnan lapran hpe mahkrai hkrai kaning re mungkan kaw e, ndai ni byin wa ai ngu hpe naw tsun dan rit nga majaw she, hpaw awn wa ma, i, dai shawng tsun ya, bai tsun ya rit nga na she, ya, ndai bat gaw dai gaw shawng na hpe bai di rai sai. Dai ngu jang, anhte ndai langai bai, i, di la ga, ngu jang, lahkawng hta wa hpa baw ta, ngu yang, ka jahkrat da ra ai ladaw, i, ya hpang na bat hta gaw, anhte ka jahkrat da ra ai ladaw, i, kaning nga ai daw ni hpe anhte ka jahkrat da na, kadai kadai ni gaw hpa baw ka ai, i, hpa baw baw ni ka ai, ngu ai, kadai ni shawng ngut dai, hpa baw ka ai, dai di na, ngu jang, masum hta gaw, dai shawng na ka jahkrat da tawn hpe n krem dum ai, i, n law, na sha, ya ndai gaw ning nga taw nga, dai gaw ndai lapran gaw hpa baw byin taw ma, Yesu gaw hpyen, Egutu de hpyen yen ai kaw na ma taw, ma re kaw na nang, Yuda mung de bai wa na she, i, shanhte Nazaret kaw dinghput htingra jahkrat na nga sai re wa. Nang Chyum laika gaw shi hkawng ni hta Yerusalem sa bai sha lawm taw na gaw, Egutu kaw nga ai dan hta shanhte gara kaw nga da i? Hpa baw byin ai da i? Dai kaw na bai wa na Yesu naw kaji ten hta, hpa ni byin ai kun i? Grai chye mayu sai i, chye n e masha na myit masa ni gaw, grai rau taw ai le, grai rau taw yang gaw, sha she mayu wa, ndai zawn e ni byin jang gaw, dai gaw bai, hkan sha, hkan ashe rai na she, bai, ndai mahkrai hkrai ngu ga le, ndai zawn re ai ni gaw, bai research galaw na, bai ka jat ya ladaw. Dai ka jat dai shaloi, nkau mi gaw jaw ai hku ka ni nga ai, nkau mi gaw, i, alu loi law mat ai zawn re ni nga ai, i, dai majaw gaw, jahtum hta e, mi na ka jahkrat da ai ladaw, bai ka jat ai, ndai zawn re ni hpe, jep jen hpung de e, sa wa ai shaloi gaw, kadai ni gaw, kaning re laika ni gaw, sam poi awng na, kadai ni gaw, i, tamat namat ra gaw, gunghtu n le sha, i, hkrap mat na e, ngam kau da ra na, rai tim, dai ni anhte mai hkaja i, mai hkaja i ngu ai ndai daw hpe gaw, jahtum hta she bai tsun ma wa na re ngu dai majaw gaw, ya anhte ni, garai n madat shi ai, ya dai ni she hkan shang madat ai, ndai lakjet kaw na she bai madat ai nga ni gaw, Maw ya na shawng na bat hta tsun ngut sai i, ndai n-gup ga hku tsun hkai ai, ndai gade a lam re ai, i, kaning kaning hku na, abaw baw re ai, ngu ai, ndai ni hpe ma bai hkan madat la rai sa i nga jang gaw, anhte ndai chye na ai lam ngu ga le i, chye na ai lam ndai hta e, anhte grai rai na, galu kaba jat wa na re, ngu e, dai na, ya gaw, aten ma 900 minit 46 rai sai re majaw, ga san nga ai ni, san lu na matu i, ngai hkring sa na, ngu i.